Wek ca kek muɔ̈th, wek kɔc bï piŋ në ëköölë. Ɣɛn ë Jan Deŋ Ciɛŋkɔ̈u ku man wɔ bï jam wɔn, wɔ bï jam wɔn raan töŋ kɔc wën nyic jiëc amär arëët. Rin ke të nɔŋ kɔc wën cie nyic në ëmɛn, ke cɔl Gabriel Col Parɛŋ Aliɛɛr. Gabriel ee raan wën nyic kɔc juëc, wën thɛɛr ke ye cɔl Col Gut Amɔ̈ɔ̈r. Ku akököl bï wɔ ke jam, akököl ke jäl baai. Agut cï lɔ pinydu. Guöm cï ke gum pinydu. Agut të jiɛɛm wɔ thïn ëkööl ë Kenya cï bï bɛ̈n ë de tënë. So na ye raan wën ë tök ke raan jiëc amär, ee ke yen kek lɔ ke kër ëtɛ̈ɛ̈n kënë ya Tim Adac ku jɔl aa kɔc juëc ke panɛn ke jiëc amär. Anɔŋ akököl ke tɔ̈ ku akököl ke piɛth bï ke ya piŋ wärken thook. Ayen, Gut Amɔ̈ɔ̈r atɔ̈ abï jäl kan thiëc alɛ̈i. Gabriel, yïn ca muɔ̈ɔ̈th ku duaar. Shukran. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th, Jaŋ Deŋ Ciɛŋ. Yen kë ba jäl kan lueel da, kɔc juëc aa kuc, anɔŋ kɔc kuc të tɔ̈ yïn thïn, anɔŋ video ca kan dɔm ëkööl wäär. Go kɔc can lueel Agut Amɔ̈ɔ̈r tɔ̈ nɔm anɔ̈k ku pïïr aku. Kɔn rɔt jäl lueel da ye yïn ye ŋa rin ku wën thɛɛr ke yïn kën guɔ Gabriel. Yïn ë cɔl ŋa ku aŋoot ke yïn kën guɔ lɔ a Gabriel. Lueel rɔt ku yïn dhiëth ënɔ. Yen, an ë cɔl Col Parɛŋ Aliɛɛr, an ë dhiëth ë Jɔŋlei, paan ë cɔl Bor, në Kolnyaŋ, paan ë cɔl Guala. Parɛŋ Aliɛɛr man yen ye wutdiɛ̈, ee wën Alirac, ee wën Ajöŋ Col Lukuac, Lukuany Ajuɔɔŋ, në Guala në Ajuɔɔŋ, Ajöŋ Bol. Jɔl juër wɔɔk da ɣɔn, yen kɔc juëc aa yï lɔ nyiëëc ke yïn ye Gut Amɔ̈ɔ̈r ku jäl ë kɔn yïn jäl baai. Ye ca ya thiëëk kɔc juëc ayen ŋɛk akököl de juiir, ku bï jäl lɔ akököl kɔc kedhia. Yïn jäl baai wudë, ku ɣɔn jiël yïn, yïn yöth thoŋ ë jäl ënɔ. Yen ka, rin ke Gut Amɔ̈ɔ̈r, aa rin ke bɔ̈ lɔŋ wuur, cï man nyiëëc wɔɔk en cäŋ Jiëŋic, na ca ya raan dït, ke ka nɔŋ kë ye looi rinyduɔ̈n yic, kan thac cen bɛ̈n, ba woŋ gur, wala ba dä piɛth ba looi, cï man kɔc ya ɣööc löth, ku kɔc ɣööc mariɛɛr, ku kɔc ɣööc dhuɔɔr. Ke töŋ kakë cak looi wuur. Yen ka yen a cɔl Gut Amɔ̈ɔ̈r, ke rin ka nyiëëc kɔc juëc keek. Ɣɔn jäl ɛn thoŋ jäl, ë yök ɛn wuur, wun ë cɔl Jija. Jija, ë wun töŋ de wuɔ̈r ke Juɔ̈r Ɣɔl. Yen atɔ̈ kaam ë yï Kolnyaŋ, kënë Cuɛi ë Këër, ee raan nyiëc tënë, yen ke të yö jäl athïn. Ɣɔn yö jäl ɛn, an ë cï lɔ kör, an ë cï ɣɔ̈k määr, wala kör. Na la bɛ̈n të kɔ̈ɔ̈r, kɛn cï bɛ̈n ku bɛ̈i ku yɔ̈ɔ̈k ke cï ke lony wuur, wɔ jäl wutic ku laar baai. Na laar Kolnyaŋ, kɛn cï lɔ ku laar ku yɔ̈ɔ̈k kɔc ke cï ke kuöör nïïm, mïth aake kuöör nïïm. Ku keek ajɔl ket diɛɛr, diɛɛr ke jiëc, diɛɛr ɣɔn ke kɔriɔm ye ke ker, ka jɔl ke ker. Nɔŋ din töŋdun ca piŋ tɛ̈n cï miɛt piɔ̈u ë piŋ ëkööl ɣɔn? Din töŋ ca miɛt piɔ̈u ë din ë kɔ̈k muɔr muɔr ye lueel, ku lueel, tahrir ë inqilab looi Madiŋ ë Bor, go Kerbino lɔ roor, go ku muɔl ë gäär. Ë dinë, yen aca bï nhiaar arëtic. Guɔ yɔɔt kɔc yiic, kɔc ke jiëc wën cak yöök, mïth thii tëër wën cak yöök. Ke lɔ panyindu. Ke jäl, ke cï ke kuɔ̈n nïïm Kolnyaŋ guɔ lɔ ke, ke la ku laar ku tääu dinë. Jäl dit jäl tääu. Tarir cï inqilab looi në Madiŋ de Bor, go Garbin lɔ roor, go ku muɔl ë gäär, Diktor Garaŋ. Jal ker, jal gam. Ënë tïŋ, na wën, kɛn lɔ, kɛn dhuur, ɛn kën lɔ panda. Cï gääu tɛ̈ɛ̈n, agut ɛn cï ba dhuur, na dhuɔ̈k wuur, ke kë cï rɔt looi. Tɛ̈ wën cïn dït tääu. Tɛ̈ wën can dït tääu, aca cä nyiic ŋadï, ca cä nyiic Kuɔl Manyaŋ, jɔl a kɔc kɔ̈k ke tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Ku yen aca nhiaar ba mɛr ke kɔc ke yiic. Na la nïn, ke woŋdiɛ̈ në yen, räk ɛn ya röth, acï aŋui, acï cam nyɔu ë käu, käu ɣɔn jäl ɛn la dhuur. Wa jäl pääc ɣɔn miäkduur. Yen acï puɔth woŋ. Ku ke, ku acï ŋa, aŋeer yɔu? Acï ŋeer nyɔu, acïn thïn tök, acï ŋadë. Acï cam. Acï cam. Guɔ duööt, kënë woŋdɛ, ëcï kuuth miɔɔtde, ku laar ke baai. Acakë laar baai, ka ca lɔ ku laar ku lɛ̈ baba ku luɛl yen, ke mïth cï ke kuɔ̈n nïïm kuc, an bï lɔ wɔn kek. Kɔc juëc kuɔ acï jam ku luel, yeŋö yïn jäl, acï piɛth ba jäl, guɔ luel na ye raan pën ɛn, ee ka ba la lɛ̈k Kuɔl Manyaŋ. Raan pën. Ku luɛl ɛn pën. Ku thaa Kuɔl Manyaŋ ee kɔc dui. Ee raan pën meth ka dui. Ka cï kɔc juëc acï ke dui, konda yic bäny acï ke dui. Alamai, ba lamai ayuth thar thot 50. Na ye buluk ayuth thar thot 30. Ku kɔc kɔ̈k cï mïthken pën acï ke dui. Acï ke dui Kolnyaŋ. Ë Kolnyaŋ. Na wën, go baba go lueel ku lueel, pälkë. Pälkë cak lɔ, jɔl lueel agut en cï nyïïr thii ter ciëëkë. Ku cuëth ke kɔ̈ɔ̈th ku cɔk ke dhuɔ̈k alɔ yadë. Anɔŋ jiɛi ke tɔ̈ luaŋda. Ke jiɛi ke acï bɛ̈n bï ku piŋ ke jam, jam ɛn ɣɔn kɔc. Go ke ɛn backup, lui ke ɛn support, ku lueel yen. Cakë cɔ lɔ. Cakë cɔ lɔ. Go a jäl puɔ̈l, na wën cä puɔ̈l, ku piɔ̈u jam miɛɛr ku jäl lɔ, ya rɔt mar ë yai. Yen acï baba cï lueel that, man yï we tïŋ, piny akuc kakë, tɛ̈dë yen, ke mïthkë, riäŋ ku le rɔt mai, ke ka bï röt looi baai tïn acï ke nyic ke cak lɔ, it was a prophecy. Kënë yen ke lɔ can bï lɔ. Kë lui a motivated ba lɔ. Ɛn ë cï tääu thukul yic, ɣɔn aŋoot baai ke kër yääk 1979, në awalan, ë cɔl Doctor Elijah Mawun Aliɛɛr ë ca tääu thukul yic. Ku yen ɛn ë pën baai, taban ɛn ë ke first born, ku mama cï thou, ku acïn mɛnhde cï dhiith. Ku yen kɔc ca ke interested ba tɔ̈ baai, ku ba mac ë ɣɔ̈k, ku acan yen, yïn ë ya baar. Ɛn ë ya baar. Ɛn ë ya baar, ku ɛn ë ke wën töŋ ë tɔ̈. Go ɛn jäl muk, ke na dëk ɛn, ɛn ka bï, yïn ka bï baai kɔ̈ɔ̈c. Ɛn ka bï baai kɔ̈ɔ̈c. Na ɣɔn ka cï awalan bï lueel, ku lueel, mɛnhë atɛ̈ɛ̈u thukul yic, acan ë thukul ë, yen ka bï ya mänh, ku yen ka bï ya man. Kënë yen wɛ̈ɛ̈r aca bï nhiaar, na ɣɔn, tiɛŋ mïth ke cï ke nïïm kuɔ̈ɔ̈t, guɔ lueel yen, ke mïthkë, ku lëkë lɔ, ke tɛ̈dë bï lɔ lɔ thukul yic, ku na lëkë lɔ lɔ thukul yic, ke ka bï abä kony bï kë ɣɔn cï awalan lueel bï lɔ looi. Bï lɔ cɔl looi rɔt. Kënë ë töŋ ka cä motivated yadë, yen ka cä bï cä wan baai, ku laar mïth thii. Agut en cï buk ja jäl Kolnyaŋ, jɔku lɔ Anyidi, ku jɔku lɔ jäl Anyidi, jɔku lɔ në Thara yic, Thara da Jageer. Wɔ cï bï ruuc cath, ber ku col cath. Agut en cï buk jäl lɔ, buk jäl lɔ nyuc ɣɔn kɔc juëc, acök bï lɛ̈u tɛ̈ɛ̈n. Yen it was a challenging, ŋadë, journey. Journey, because wɔ kën kan cath cänh cït kënë. Kɔc juëc acök bï lɛ̈u, ku reu kɔc acï ke bï nɔ̈k, kɔc acï ke bï dɔm. Lakin kɔc dït kɔ̈k ke tɔ̈ kenë kɔc, aa kɔc bï ya wɛɛi, kɔc kɔ̈k ke ye piɔ̈u mu, aa kɔc bï ya wɛɛi, ku kɔc kɔ̈k acï cath bï thueet, abï ke ya jɔɔr kɔc ŋö. Lakin wɔ cï bï cath, agut en cï buk jäl ɣet panyindu në ke challenges ke, cɔk ke bï tuɔl dhëli, ku nɛ̈k kɔc, bï kɔc bï kɔc kɔ̈k, kɔc kɔ̈k acï döŋ roor, acan ë cie wɔɔk wɔ pɛ̈i, wɔk kɔc ke jäl Bor, anɔŋ kɔc kɔ̈k ke cï jäl ahead of us. Ke jäl yï lɔŋ, wɛ̈ɛ̈r lɔŋ tï, lɔŋ Barkadhal. jɔl a wɔɔk. So dhël ëcï piɛth. Kuɛɛr, yï reu, cï man ɣɔn wɔ cï jäl, të ye cɔl bï Bor loku koŋ koŋ, të na cï reu kɔc bï nɔ̈k rëtic. Ye we cath wa Ayuen Mabiöör man ka ye ŋa cath ke we? Wɔ ke cath ɣɔn Ayuen Mabiöör ku gurum Ayuen Mabiöör ëcï tek yic rou. Wɔ ka ke ŋäär, ku raan tɔ̈ kënë wɔɔk ë thaa ɣɔn ë raan cɔl Mawun Wuɔi Yuɔl. Yen ke raan, yen ke bɛ̈ny rou, ku jɔl Ayuen Mabiöör aa yen ye bɛ̈nydït, yen ŋäär kɔc kedhie. So Ayuen ë bï döŋ kënë gurum de rou, ku jiëlku, ke wɔ ye gurum tueŋ. Individually, ëtɛ̈ɛ̈n, ë të tɔ̈ yïn Jija, ɛn ë tɔ̈ wun thuya wɛ̈t, wän mäth ajël ke tɔ̈ wun thuya, akööl yen kɔc la dui. I remember very well, Kuɔl Abɔ̈ Tɛrlila, Rian Tɛrlila jot, këde Riak kërë jot në piu man Malual. Lan Rian ɔn yen ka bï yen. Now the question is, ɔn cïn jal lɔ dhole individually, ke yïn ë raan wën cï rɔt gam, what are the disappointments wën ca ke guɔ bï yök dhole ëtɛ̈ɛ̈n cï yïn ë woi that could make you regret the journey? Ka ye woi, were you still motivated? Yen, töŋ career ë tör ca bï yök, kënë kɛ̈n kan yök në PDA yic, ë cänh bäric. Cänh bäric, ɣɔn ye wuɔ̈r ca kuëëthë, acïn cänh cït kënë, cït cänh ɣɔn ca bï yök, ca kan yök. Jam, jam. Ë töŋ ca kan, ë töŋ ca bï yök ke tuc. Can yen an cï bï cath ba lɔ ba cök lɛ̈u. Lakin na wën ye kë ca ta. Jam, jam. Na wën ye kë ca ta, ku ca cök ca lɛ̈u, ke yen an cï bï cath. An cï bï cath. Anɔŋ kɔc thii tëër kɔ̈k kor aka wär ɛn, acï ɛn bï ya wɛɛi, na ca cök ca lɛ̈u, ku tiɛŋ ke kɔc ke ke cath, ke ka wëi ɛn ba cath, ë töŋ ë career yiic, ca ke bï yök ë tuc. Ka can apiɔ̈u bï yök man adekë yen, an cï career kɛ̈n kan yök ca yök. Kë rou, kë rou ca yök, ë ke cɔi cɔk, acan yen. Yïn ee wëndït ëtök. Ɛn ë tɔ̈ ku acïn pïïr ë cï rïïr alɔ no, ɣɔn yen ë cie abaar, challenges ake tɔ̈ të tɔ̈ ɛn baai. Lakin ata wur, ke pïïr wur, acï piɛth alɔ no, lakin acï rac, acan yen na ye dhuk, ku cie ciën woŋ piɛth ruëth, ke yïn lë ba cam kɔ̈k, cam ke rok keei, kënë tïŋ. So an cï cɔk aca bï yök ë töŋ de career ë tör, ë töŋ career yiic, can bï kɔc cath, bï kɔc cath miäkduur, aba kɔl cuɔl, bï kɔc cath bï piny run, ku yï ka cam ke, thaadë acie that good. Kënë yen, ë töŋ ka ca ke bï yök, lakin yen, acan cath ɣɔn ë kɔc kɔ̈k, ku ka gum ë adë cï ɛn, aca bï tïŋ, na ca rɔt päl wei, ë ka cïn kë kony a. Manau, ë ba rɔt riit, ku ba cath. Yadë, kë ca bï a riit, an ë tɔ̈ ke an ye du cïn diɛɛr. So na cï kɔc cï ya ka cï moral ke ya nazil, cath ë kɔc nuaan ku ŋö yɛnde, kalath, ë ka luel, gut amuɔ̈r tääu dit, an jël dit guɔ tääu. Kalath na ca dit tääu alë, ku cï kɔc cï dit gam, ke kënë wɔ wɛɛi. Yï raan dë cï jäl dit guɔ kuɔ̈i gam tɛ̈ɛ̈n ke jɔ guɔ yɔŋ, kalath tɛ̈ɛ̈n ke guɔ ya, ke guɔ ya another motivation. Wek kïn guɔ la cak diɛɛr ke jiëc ye diɛɛr ka ŋö le rin ke muk ke piɔ̈ɔ̈th man ë kaamduön. Jäl pï Bor lɔ Pacala ka jäl Bor lɔ pï Bor ye nɔŋ din, you remember about that? Yen wɔ ke ket diɛɛr ke jiɛi tueŋ. Ai diɛɛr ke yï wɔ ke wɔ piɔ̈ɔ̈th mu. Can yen na ciɛth ku roor, ku jiɛi aa cath roor, wɔ ke röt athiöm wɔ yï jiɛi, though wɔ ke kën ke piöc. Number two, wɔ ke ye nɔŋ diɛɛr kɔ̈k, kɔ̈k cï diɛɛr ken aa ca cï man yï raan ɣɔn jam ku luel, ayɛn aca rɔɔth nhom ku laar Bongo. Raan dɔ̈ŋ baŋ looi, raan dɔ̈ŋ baŋ looi. Ɣɔn jiël wɔ ka nyidi, goku mïth dɔ̈ŋ, goku ke jäl a tiëm nyïn acan wɔ jäl. Ke kɔc dɔ̈ŋ ke abï a feel ashamed, yöŋ yï ke döŋ piny. Alas ka jäl, kɔc kɔ̈k ajël, kɔc ken guɔ la riir nïïm, ku jɔkï guɔ jäl. Ë diɛɛr ke ka diɛɛr ke yan ke kɔc, Yan ke kɔc muk piɔ̈ɔ̈th. Yen ke caŋ yï diɛɛr ɣɔn cï ke la ca ɣɔn, kɔc dïr nɔŋ raan dä cï la ker, cï la dïnde la ca ku lueel, ɛn kën Anyol Biɔn, ɛn cie la kaar Bongo, ɛn cie la kaar Medani. Kënë tïŋ, ke diɛɛr ke ka ke yuk ke ker, ɛn cie la kaar Bongo la dɔu, ɛn cie la kaar Medani. Ke diɛɛr ke ka ke yï wɔ ke röt wɛɛi ɣɔn ciɛth wɔ, dhël ë kën wɔ guɔ cak diɛɛr kuɔ. Ke ka ke yï wɔ ke röt wɛɛi, gut en cï buk lɔ. Now, na jɔl ye lɔny dhöl aŋoot ke wek kënë ke guɔ piŋ, SPLM të ye lɛ̈k ɛn ɣɔn, ca ke të yan piɛŋ thïn, an cie raan piny ruɔn, raan Poltaka. Kë cuk bï lɔ piŋ ë cï man ade yen, we lɔ ku yök baai ke panhom. Ku cän cï we ca dhöl ë cïn kɔ̈k kɔ̈k aa guɔ tak, aya kɔ̈k wën cï lɔ ë täkic, ku täk ke ya, cïn ŋɛ pïïr adönyde, aleer ke tɛ̈kic raan cïn, raan ë jël ke mɛnh cï jïl, acïn pïïrde lɔ, acï guɔ takic ke kakë arac. Yöŋ cä yo la duön, wën jɔl wek aa kɔc nyuc. Töŋ lɛ̈k ba kan lueel ɣɔn aŋoot ku ke wɔ kën ɣet në ciir nɔm, ciir ë Panyudu, ke wɔ cï ciir ë cɔl Ajuaar acuk teem. Wuboth, Wuboth, la ka, këden ë cɔl Wuboth. Wuboth ka tɛm. Yen acuk teem, ku jɔku lɔ Ajuaar ë jälda. Okello. Wën cï wɔ puɔth reu thok, ke jäl Pibor bɛ̈n Koŋkoŋ, wɔ cï bï bɛ̈n Okello, ku jɔku jäl Okello tɛ̈ɛ̈n, bu jäl lɔ bu ciir abu la teem. Ë ciir ë kuc ku rin ɣɔn, ë yuku cɔl ciir Ajuaar, yen ë cɔl Wuboth. Okay. Yen ke ciir acuk teem, ku jɔku lɔ paandä. Ku lɔ ku yök ku akɔ̈ɔ̈n ke jë nɔ̈. Ku rïŋ ë kɔc guɔ tuil ë nïn cïn ke jäl, pɛ̈i cïn ke jäl baai ke. Na lɔku, ka nyuak, a wɔ bï lɔ mistreated arëët, yek wɔ laat, yek a lɔ raan lɛ̈k aluel ajuël. Ajuël. Kën tïŋ ke jɔl wɔ nuaan ajuël ye lɛ̈r ë cɔl ŋö, ka ye wɛ̈r ë cɔl ŋö dhadu, ku ka ye lueel ë röl dït, ku kɔc aa ka näk. Na thiëc këdä, thoŋ la Arab, yen kɔc nyic thoŋ la Arab, cï man nɔn cï wɔ lɔ thukul. And by the way, ɛn acï lɔ thukul ya gut ɛn cï dhël diäk. Thoŋ la Arab. Ayïn guɛl thoŋ la Arab. Ɛn guɛl thoŋ la Arab. Na lɔɔr ku thiëc raan thoŋ la Arab, acan yïn kuc thoŋ Anyuak. Ë ka lueel Bongo. Ka liu. Ke Bongo, ayuku bɛ cɔl ye Bongo, yen kɔc la piɔ̈ɔ̈c thïn. Ke jɔku ya lueel wä, ke Bongo lueel cï Bongo thiɔ̈k. Yani, aa ka cï röt looi kakë. Na ɣɔn, akëc rɔt bï lëu bï wɔ päl akɔ̈ɔ̈n. Goku lɔ bu aläth kuɔ raan nɔŋ aläth piɛth ka bï bei. Ku bï lɔ ɣaac rïŋ ka ŋadë, rïŋ ka akɔ̈ɔ̈n. Tënë cï wɔ kony, raan kɔn nɔŋ alanhden, na alanh thoŋ ŋɛɛ, luel a yïn ŋɛɛ, bä ya alanhdun bei bï ɣaac, ku we bï ya kum wën ŋɛɛ. Ke rïŋ ke acuk ye juan kun nɔn ɣɔɔc kek Majiɛk ɣɔn ye ke ɣɔɔc Kolnyaŋ ke, ke jɔl ke la ɣaac. Ku jiël amalaya ai. Raan dä cï mama de ayen malaya piɛth, wala nyan kënë, acan ben ala kum dhëli, ka ŋën ke yi, can wɔ ke cath na cä we nïm la kuöt we mïth ke kuat, ke luel yïn ŋadï, malaya dun ë ka piɛth, bï ɣaac, ku yïn bï ya kum ënë ŋadï. Gut en cï ɣɔn cï käŋ la thök, ka thiik ë muk keek. Wɔ cï anyiɛr, ayiɛr anyuɔl, ayiɛr keec Anyuak, cu bï ya ɣɔɔc adë malaya, ya ka cï röt looi ka ke yen ka yïk man wek kënë ayïk luel anu kek acie cam ayiɛr, ka yïk luel, ajuël yïk cam aläm, wa ajur cam ayiɛr. O, yen ye wɛ̈r yïk luel, acie këdɛn nyic ku. Kënë tïŋ, yen ke pïïr cï wɔ bï pïïr agut en cï buk lɔ wɛ̈r noom, na lɔku wɛ̈r noom, na lɔku wɛ̈r noom ke great challenge rɔt la looi. Ca tëëk kërë cam lum. Ku acï tëëk, e cam lum. E ya yö yen ke cam lum. Ka yen e cɔl tɛtɔ. E tɛtɔ. E tɛtɔ, e tɛtɔ ka cï wɔ tëëk. Ku jɔku bɛ̈n wɛ̈r noom, na buku wɛ̈r noom, ke yen wɔ kɔn, ye mïth ke lɔŋ Bor tɛ̈ɛ̈n, jäl Kolnyaŋ agut en cï Makuac, ku jël a kɔc kɔ̈k ka thɔ̈ɔ̈c. Acï riäth juëc ke tɔ̈, cï riäth ke tɔ̈, ku ciir Panyudu kënë yen akooric, go kɔc kuaŋ, ku ke yɔɔt wärï. E kɔr kɔc yen thiin. E kɔr kɔc yen thiin. Ku ke yɔɔt wärï, ku aka acï mïth ke yï lɔŋ tui abï a gäi, ku luel, ŋɛ thiëc, ku luel ye kuaŋ, ke jɔ luel ku yɔ̈ɔ̈k no. Kënë tïŋ, ke kɔn cï döŋ ke cie kuaŋ ke. Aake jäl bï geer riän thiin Anyuak, jɔl a ŋadë kɔc cin. Jɔl a tɛ̈, lana akoor, thööc kɔc cin, acan yïn akoor, jal ayök ke kïn thiɔɔr. Ee kïn thiɔɔr. Lana cï thiɔɔr ë dït ye tëmec. Ee kïn thiɔɔr. So, kɔc aake bï jäl tɛɛm aya. Na lokku, ke wɔɔk, wɔ cï lɔ ku lokku, ku yökku raan ë cɔl Deŋ Gäräŋ Bäny. Yen ka cu yök. Ke tɔ̈ ke malica. Ke tɔ̈ kenë röör dïr, malica ɣɔn ke. Ɣɔn kut ke baai. Ɣɔn kut ke baai. Ku ɣön cu yök, ke ɣön dhïŋ, ke ɣön tök rïr, ɣön Tawuna. Yen ka cu yök. Ku yen ɣön dhadu, ee ɣön Tawuna ya, ku Tawuna tɔ̈ thïn acï lui. Ke kɔ̈k ke aake yök kek tɛ̈ɛ̈n panɔmë. Go ya yen panɔmë yen lɔ ku tɛ̈ɛ̈c wɔ thïn ya, wɔ thië, wɔ ke kɔc juëc ɣɔn ke, tɛ̈ɛ̈c kɔc ya, tɛ̈ɛ̈c kɔc ya, tɛ̈ɛ̈c kɔc ya. Ku jëlkë malica ë diääŋ ɣɔn ke. Jëlkë dɛŋ wethok. Jëlkë bɛ̈n, ke ka jël wɔ gɔ̈ɔ̈l piny, acan Anyuak. Aa kɔc duɔ̈ɔ̈r peec ke malaya ë wën ke, can kɔc aake juëc arëtic, wɔ ke juëc. Kënë tïŋ, ɣɔn cï wɔ lɔ, pïïr ë riric, taban yen acïn yï UN cu yöö, cïn akuma cu jäl yöö cï kɔc jäl kony, alɔ no. Ke malica ë diääŋ wën ke raan cï raan de anyic, ë ya lɔ bɛ̈n kënë yï cun cï tuaa, ka bɔ̈ ku cï kɔc lëu kedhie. Na cï ke kɔc diääŋ ke ka tïŋ, ku luel ake bï ya mïth ke ka bï cam. Kënë, yen ke yöö cï wɔ bï lɔ ku look ku jëlku kɔc yöö tɛ̈ɛ̈n. Deŋ Gäräŋ Bäny acu yöö tɛ̈ɛ̈n, lakin yï të cien bï lɔ thïn, acä lë ba nyiic. Can yen acu piŋ ke luel raan tɔ̈ tënë Deŋ Gäräŋ Bäny. Ku yen akën bï tïŋ guɔ̈p, can acïn madhara cï luɔ̈i wɔɔk. Ee bï jäl, ka jäl bï nyiic guɔ̈p wäär, ke wɔ cï jäl lɔ cï bɛ̈n baai. Ku ke ca piŋ ke luel aye Deŋ Gäräŋ Bäny ë tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Wɔ cï bï jäl tɔ̈ wui ake nïn kën aa ɣɔn, ke wɔ jɔt kek tɛ̈ɛ̈n, acan panɔmë ë cï ya congested, cï rɔt looi ke cï thiäŋ, ku kɔc aa tɔ̈ ke kɔc kuc ŋadë, kɔc aa kuc piny. So, pïïr kɔc juëc taban yï laac ku ŋö, bï ya muckila. Go kɔc, go ke jäl laar, jɔ kɔc nyaai tɛ̈ɛ̈n panɔmë ku leer kɔc, ë tiimi ye lɔ ku ye tër yï ŋɛ nyuuth la të duɔ̈n ke, të duɔ̈n ke, të duɔ̈n ke. Wɔ cï bï jäl lɔ ku jɔl ku nyuc wui aa tiim thäär. Ku jɔl kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n kɔ̈k ke tɔ̈ kɔc cï raan nɔŋ, kɔc nɔŋ raan ŋuɛ̈ɛ̈nden, kë cï kan bï ya challenge ë döŋ. Të ben ye yök thïn. Të ben ye yök thïn. Döŋ diääŋ cï ke bï lɔ bɛ̈i. Imagine, yen ɣɔn ë döŋ ë bï ya yen alama. Can wɔk ke rɛ̈ɛ̈r alama ë. Cï man ë wɔk kɔ̈k alama de Mayɔm Aläk, wɔk nɔŋ döŋ tök. Ku alama de Mayɔm Aläk aya juɔŋ ëbɛ̈n yen ke ye cover. Ajöŋ nɔŋ ë alama ë ke bɛ̈r man jiɛɛm wɔk. Yen ke ya alama tök by then. Ë döŋ ë ye jäl wɛ̈ɛ̈r, ye jäl mai ë thäp. Nɔŋ ë rɛɛu kuɔn cä ke lɔ lim. Ë nɔŋ Malicai, wala cä lɔ, cä malaya töŋ de mɛnhdhuɔn cä lɔ ɣaac ë nɔŋ Anyuak. Ke ka jɔl ke bɛ̈n ku jɔl ke ɣööl ë döŋ. Acïn gur bɛ̈ɛ̈l tɔ̈. Ke jɔl a guut thar. Ku jɔl la laath ë yen. Ë gur bäl dɛn ë ku cɔl Tahrir. Ënë tïŋ. Yen ke pïïr, yen pïïr wɔ cï bï pïïr wuya. Në ke Malicai diäŋ ɣɔn ke cin. Ku jël a malaya ë kuɔɔk ɣɔn, aläth kuɔɔk ɣɔn, ke leer ke baai ke. Acuk ke bï a la ɣaac. Raan cï guɔ̈p miɛr bï la ɣɔ̈i anyol. Raan cï guɔ̈p ciëmit ka le ɣɔ̈i ayiëër, ayiëër Anyuak. Yen ke të cï wɔ bï pïïr thïn. Agut en cï bï, na ɣɔn ke kɔ̈k ajäl kuc, kɔ̈k ke SPLA, kek aa rap bï jäl a bɛ̈i ë tractor. Nɔŋ tractor den ë yiën thar ŋadï, ë thel ke tɛ̈i den, ë kaat den, ë jäl bɛ̈n dhël Gambela, ajäl kuc ke ye ke bɛ̈i ë Dhiŋgi, wala ke ye ke bɛ̈i ë Itaŋ, wala ke ye ke bɛ̈i ë Nɔɔk Kuɔi. Jël ke ya bɛ̈i ke rɛɛu ke, ku cï ke bɛ̈i ka bï ku tek ke, tek ke. Ku kɔc dïït ɣɔn tɔ̈ kenë wɔɔk bï ku jël ke guɔ jɔr, leer kek märkäthic. Ke ka ke bï la piööc bï aa kɔ̈k ë Mɛnyjil. Gɔl röör dïït ke tɔ̈ kenë wɔɔk, ku jël aa röth thii ɣɔn ke kuath wɔɔk ayɔ̈ɔ̈r, ɣɔn kuany keek bï kɔc kuath. Aake jäl guɔ bï jɔr adöŋ ku wɔ ye mïth wɔ pɛ̈i. Diäär tök ke tɔ̈ kenë wɔɔk, ke ka bï ya märken ke kɔc kedhie. Ɣɔn cï kɔc lɔ, pïïr ë bï lɔ ku rɛɛc arëtic, go yäc, go kënë go dɔm. Acan raan däk kën kan cam ka cït kakë. Ka ler yäc ku dɔm. Kënë ë jäl guɔ lɔ ku ler ku tɛ̈ pïïr piɛth en wäär, ke miɔ̈l. Ajuäk ke lɔ ku ler kɔc cii. Go lɔ ku ye mïth yeke tääc cuɛi thar. Acïn akëm tɔ. Mïth yeke tääc cuɛi thar, cuɛi dïït cï ŋadë cï yöt tɛ̈ɛ̈n, go looi ke ya këm. Ku jɔl mïth aa tääc ë tim thar. Kënë tïŋ, mïth aa yeke ja tääc ë tim thar tɛ̈ɛ̈n. Acïn kë tɛ̈ɛ̈c ke, ku acïn kë kum kɔc. Na nɔŋ malaya de raan tök cï yöök en ka kum aya nïn kɔ̈kë. Kënë tïŋ. Aka jal yï kuc yï bï wɔɔk, jal yï kuc yï cï wɔɔk, bï wɔɔk wala cï wɔɔk. Kënë yen, yen ke hala yen cï wɔ bï tɔ thïn. Kënë bï miɔ̈l, ku kënë cï ajuäk acï bï nɔ̈k. Ku na wën cïn ku kɔc dïïr tɔ̈ wɔ yiic, ke kɔc duur ŋuɛ̈ɛ̈n cï mandɛn ɣɔn, ku cï meth cï thou, miäk duur. Ke tamam ë bɛ̈n ku looi, na kɔc aa yeke bɛ̈n ku yök kɔc, bï kɔc bï ke tïï, na yök raan ke cï be la luet ke raan cï thou kënë. Yïn lë ba kum wën raan, alë ke raan athou, ku akuc tom nïn. Akuc lan cien thou. Akuc lan cien thou, acan wɔɔk wɔ mïth taban. Na ye miäk duur, ke kɔc dïïr ajɔl bɛ̈n kɔc dïïr tök tɔ̈. Bï ku jɔl nyic na ke raan ë thou, kalath ke kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ka lek kuany, luɛɛl lak bä la thiɔ̈k. Ke piny panydu aya jer. Ku yï kakë wec ariri. Na cï töŋ laar ku lɔ kɔc ku ya wec alë, ya wec alë, ku cï kɔc nuaan, cï bɛ̈n kɔc dïïr tënë, kalath ke raan akur nɔm. Ku yïn nɔm yï yuäk kaai ke tim, kalath, ku jäl kɔc. Can kɔc aa mïth, ku piny arir dhadu kakë wec aniɔp ada, ku tɛ̈dë kɔc thou ajuëc, ke käŋ ada, kënë tïŋ, kënë yen ke hala tɔ̈ wɔ thïn, wɔ cï röt thiɔ̈u apɛi, ku pïïr ë rac, agut të be wën, ben jäl bɛ̈n ɣɔn, riändït ë cɔl Gudhuran, na piŋ ë yic tëtï, ka nyic, Gudhuran ë bɛ̈n, Gudhuran ë jɔt ŋadï, ŋadï, rap, rɛ̈u juëc arëtic. So, ɣɔn cï UN bɛ̈n, ke cï jäl bï looi, ë pan akëm ke bï looi. Pan akëmë, acïn kɔc jäl bï tääu thïn. Ɣɔn yen jiël UN bɛ̈n, ku jäl bɛ̈n, ku jäl ɣööt jäk ë looi. Go däk go gaac, ye luel ayï tïïr yïn acam kɔc. Can kɔc ke cɔl yï tïïr yïn aa kɔc ciëk theater kɔ̈k, ku kek aake lui pan akëm. Ke na ye wok kɔ̈u lɛ̈k kɔc aa mɛ̈th röt. Kat kɔc. Kat kɔc, ku luel ayï tïïr yïn abɛ̈n, yï tïïr yïn acam kɔc. Kënë bï ya kërac arëtic, bï kɔc aa ruu, go kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, ber bɛ naŋ yï 16 years cï mandɛn ɣɔn, go ke ya tït doria. Kɔc tït doria, yï lɔ̈i, yïn lenydu aye lɔ̈i yeu. Lenydu na piath, ba tït doria. Cam bï mïth theater korkë, bï nin. Ë thaa, ɣɔn cä juäk cï nɔm la bï ye tënë cï nɔ̈k, ku të cï döŋ ë döŋ, go bïny ye cɔl chicken pox, go bɛ gaac, ë jiëŋ cɔl kën pok, go bɛ gaac, ber kɔc dɔm. Ku yen kakë kum adak kɔc, ɣɔn cï UN ca bɛ̈n malaya, ayeke tee, tɛ̈dë wel bï we tɛ̈ malaya tök. Ku na cä gup miɛɛr bï malaya la reetic, ke le yöök ënɔŋ yic malaya ke diäk wala malaya ke rou, ke lath ka jäl guɔ tee, lueel ayï ŋɛk abï ya kum kënë, yï ŋɛk abï ya kum kënë. Na cï chicken pox cï raan tök dɔm, ë ka ɣok kɔc kɔ̈k ke, because malaya tök ayen kum. Yen ba la dhuk ciën tɛ̈n yïn Gabriel, ku wën jɔl yïn daai ëmɛn, ke yïn ye raan wën 16 years old or less than that. Na ye wäär baai ku yïn tɔ̈ Guala, ke yïn cï mɛnh koor, ba ca lɔ thiëkic arëric, ba të thiëŋ wäär yïn duɔn, ë cie rɔt ë lëu baai. What are the sad stories that you remember? Ë kaam aŋoot ke UN kën guɔ bɛ̈n. Ku yeŋu nɔŋ ë kɔc ɣɔn cï jäl, nɔŋ kɔc cïn ke dhil a naŋ communication, ku yeŋu yöö adë ke yeŋu cï raan lueel ë kɔc cï bï jäl, or kɔc wën lëu ba ke remember now? Yen, ke yen ye ke rir tör yen ca bï yöök ke kërac, can acie kë ca kan yöök pïïr diëëc. An, kë raan cï thou akën kan tïŋ, akën kan jak guɔ̈p. Ɣɔn ë, acïn käkken ke kɔc jɔr. Ëla bï raan dɔm cök, ku dɔm cin, dɔm nɔm, ku jɔt aya. Because acïn kë dol ye. Kënë yen ë rac. Töŋ ka cäk nhiaar. Can yen ɣɔn, na pääc ë miäk duur, ku yök raan ke cï thou, ee ka kuc dhadu yï ba puɔ̈c miäk ke yïn pïïr, cï nyic. Kënë ë töŋ ka ril yic tör, yen ke caŋde, londe thiäk. Acie kë cï raan kan tïŋ. Cï man ë ɣɔn, të tiëŋ ɛn ke cɔl raŋ, ë ɣɔn thou ku kuar alidït baai, ke raŋ ë yɔ̈k ë cï wei wën thɛɛr, raan ë tääu piny, ku jɔl anɔŋ këden cɔl puɔ̈k kaar, ɣɔn ye kɔ̈k ke kɔ̈th wɛl raŋ, ku jɔl a looi adiäk lë. Puɔ̈k kaar, puɔ̈k kaar. Yen ke të cïn wɔ bï cɔɔl, acan buk kënë buk looi, yen ke my first time ba raŋ ba ba tïŋ. Ba ja, acïn, ɣɔn cï ku kuar thou. Lakin yï bï raan jäl jɔr ë kɔc cin, ku le ku jɔ kan piny, ku jɔl piny wei, ku jɔ tääu thïn. Jäl yök panydu. Ë dɛ̈t rou ca ya taak, ku ka cä ŋadë. Cï nhiaar. Rac. Can yen, kë tueŋ nhial, en na däk, na yök raan cï thou, ke ka ye kuc, na däk yïn bï puɔ̈c miäk yïn pïïr. Kë rou, ë bï raan mɛnh koor, bï raan cï thou, bï ja në cinde, ku le rɔt bï lɔ thiɔ̈k. Can acïn kɔc dït kɔ̈k tɔ̈. Kɔc ke tɔ̈ ke kɔc dït aa diäär. Lakin ke diäär, aa ke cie lɔ, because cïn kë lek ŋadï, cïn kë lek lëu luɔi. Yen, kë ca lëu ba lueel, ke kɔc cï thou ɣɔn kë. Yen taban thou acie nyic ye bɛ̈n ëdë në raan tɔ̈ ke meth. Acï yï nyic. Lakin kɔc juëc ke keek, raan ë na cï jiɛɛm wei, bï jäl tak në pïïrden, pïïrden wäär yen pïïr, bï jäl lueel, alɔ ra woŋdiɛ̈ ëmanë thaŋë. Aye thaŋ ë wäär ke de ruɛ̈ɛ̈th woŋdiɛ̈. Na ye thaŋ ë wäär ke mama de cï cuïn thaal. Ka ke ku cï meth ke yuic luɛl ya. Alɛ̈k atɛ̈c, cï ke cï nïn dɔm. Ku yen lɔ ya ŋa? Yen lɔ ya thou. Yen lɔ ya thou kënë. Ke yen acuk nyic, ye ke wël ke nɔ̈. Lakin ayeku jäp realize alɛ nɔŋ en kɔc cie bï luel a raan ë thou. Kënë yen ke lɛ ba luel. Kɔc cï jäl, kɔc juëc aake jiɛɛm wei ya. Raan tak në ka ke wäär ye ke cam baai, alɛ ka lɔ ya yen ye thou. Na ye raan kën thou, ke ka la cïth miɔ̈lic, le yen miɔ̈l, kɔc juëc abï miɔ̈l. Yadë, dɛ cï rɔt looi yadë, ë thaa ɣɔn, kën UN guɔ bɛ̈n, ke cɔl adɔ̈l cɔ, ë kɔc acï ke dɔm. Ku kɔc gokï nuet arëtic. Kɔc juëc acï guur riääk, na ɣɔn ë lɔ UN le bɛ̈n, ke këden ë cɔl feeding center acï bï liu. Bï piny bï rɔ. Ku ye kɔc yek lɔ thïn kɔc cï nuet. Kɔc cï nuet. Ke ka yek thäl de gek, këden ɣɔn ë cɔl papa. Ku ye yen kek ku bän Malual, nɔŋ ku bän Malual piɛthda. Ke na lëk raan kënë tääc ye yöök cï ke ŋuän ë määth, ke ka kuɛl rɔt thïn. Kalath ka le kɔc wën cï ke tääc alëk ku lëk recognize ku lëk ke raan aɣeer, ke raan aɣeer. Kalath ka cou wei, kalath. Ku raan bï pïïr alë man cï piɔ̈u bï lony. Kalath na ye raan yɔp piɔ̈u ka jɔl guɔ miɔ̈l. Yïn ba yen. Në tïŋ. Ye yïn kënë ka ye ka tïm ada. Ai, raan, akan nyi. Akok. Ŋuak ba. Fa ai challenges kɔ̈k cï röt looi. Raan ë raan yï anɔŋ piɔ̈u bï cam ë këtï. Ku acïn tëden yï en. Acan yen akën screen in, bï luel ake raan cï nuet. Ka loi rɔt ke bec. Kalath ka loi rɔt ke bec ku bï lɔ ŋadic, bï ya sneak in, na lëk ale kɔc kuc ale ke nyic. Luak ke raan aɣeer, ë raan aɣeer, taban yen acïn kan ë nyuɔɔth man dek raan, ë raan cï tääc, wala raan, ë raan cï. Almuhim ë cï gɔ̈ɔ̈r lïthic, ku luel laar ke ŋadi, feeding center. Kalath yïn leer ɣooc. Ke kɔc kɔ̈k ke, tɛ, acan ka cam ke, ke tëtï ɣooc yic ke, aliu ënë. Ke ka them raan bï lɔ ɣooc. Ku na le muth alë ke mïth kuc ka lë ke jöör, lë ke yɔŋ. Luak ke raan aɣeer, ë raan aɣeer. Kënë yen, ë rɔt bï looi. Now, jɔl akuma, wek man ke we ye kɔc wën cï jäl bɛ̈i wäär, kɔn cïn we jäl bɛ̈n, we ye kɔc ke naŋ hope, because ë rɔt luöi wɔk ya taŋ kɔc, taŋ wɔ kɔc pɔl tak wɔ ke yɔ̈k, ku luel we be akuma be barmil thiöŋ, tɔm piny, aba ke la yök ke cï, ku kakuɔn ke, ku thukulduɔn aba yök ke ready. Na ɣɔn jɔl ë situation ë jɔl ë la bɛ̈i. Ɣɔn jɔl ë situation lɔ bɛ̈n man thiinë, ya yöŋ ye ŋa jal we mum man ke bɛ̈ny, ye we jal updated ke we kën ke guɔ liääp? Yen, ka cak lueel ke, aa keek lɛ̈k wɔk ɣɔn dhël yic. Okay. Aman yen, I remember ɣɔn tɔ̈ wɔk Mac Abol. Ma wun Wuɔ̈i ë madhara acï looi ë thɔ̈u thäär Mac Abol, ku jɔl kɔc jam, ku jɔl lueel we mïth. Alueel töŋdiɛ̈n lɛ̈k week bä mu apiɛth, lueel thoŋ Jiëŋ ka duɔ̈k nïïm lɔ määr yen, acan we bï lɔ piööc thok kɔ̈k. So muɔ̈k thoŋ Jiëŋ apiɛth, duɔ̈k nïïm lɔ määr ë thoŋ Jiëŋ. Aɣɔn ë lok bɛ̈n panydu, acïn yï kɔc kɔ̈k guɛl cuk bï yɔ̈ɔ̈k wɔk, wɔ ka bï rëër. Kënë ya tääm ɛn ë thaade ku dal, acan yen yöku yï raan yen wɛ̈ɛ̈r lueel. Kërë rou, na jiëlku paanë, ka ye luel abaai athiɔ̈k tënë yï thɛɛr kerou abac, alëk tɛ̈dë bï lɔ ya nïn kerou. Kënë tïŋ, aye luel amuɔ̈k we piɔ̈ɔ̈th, akuan lɔ rac yen, akuma abï la yök acï miöör mai piny, ku kënë abï la yök acï yen la, ë ka ke kɔc motivated. Ba lɛ̈k yïn, jäl da baai, raan cï wɔɔk cɔ cuet rïŋ, aa kɔɔk ke gum ruk. Ë thaa, ë raan cɔl Malony Akäu, yen ka lueel yen ë muk jiëc tɛ̈ɛ̈n. Malony Akäu Naai. Malony Akäu Naai. Ke abï bɛ̈n ku loi ke madhara kënë raan ë Buɔɔr cɔl Alan, ajäl kuc yen ë deputy de, wala ye bɛ̈nyda de jiëc ajäl kuc. Na ɣɔn jälkë kɔc wɛɛi, ka bï jam, ka muk ke kɔc piɔ̈ɔ̈th, ku jälkë kɔc yiën miöör. Miöör aa gam ë kor, cï man ë Kon Nyaŋ yen ë miɔɔrde, Kon Anyidi, Kon Jalle, lɔ gut ya. Ku rɔn tɔ̈kë. Kalas. Miɔɔr tök lëu wek, ke wek Kon Nyaŋ ë Juɔ̈r Ɣɔl ku Juɔ̈r Aliap. Ye kɔc jäl lëu de man, lakin yen ke riɛɛr tɔ̈ kënë këde. Ke riɛɛr tɔ̈ kënë keek. Ke ka kɔc cï wɔ cɔ cuet rïŋ, and from there, wa ke rïŋ bɛ bï yök gut en cï bul apanydu. Yen ke tɔ̈. Pa yen wɔ ke muk piɔ̈ɔ̈th aya. Na ɣɔn jɔku lɔ, ku jɔku lɔ, ku jɔku ya wɔɔk, wɔ ka luui röt wɔ pɛ̈i, wɔ ka rɛ̈ɛ̈r, tim kuɔ thäär. Ku wɔ ka malaya ku jäl ɣaac, ku rɛɛu diäŋ ë we bɛ̈i tractor, acï kɔc lëu. Ku kuɔn nïm jäl aa ta, ye yen të bï wɔ rëër thïn kënë, ka ŋoot të wäär ye lueel, ŋoot tueŋ, kënë ye yöku ta. Akën bï naŋ tëdë, wɔ cï bï rëër wui, agut en cï bï UN bɛ̈n, agut en cï bï panyinduk bï survey, na ɣɔn looi survey ke diäär ke jɔt ke wɔ yiic. Ler ke bɛ̈i ken ye ŋɛɛr ayiɛ̈n plɔnde. Go diäär, go ke mïth thii ter kor arëët. Ŋɛɛ ye mɛnh relative de, mɛnh ye mɛnhde wala ye mɛnh mänh ye jɔr ye ke mïth kor. Ku ye mïth ŋuɛ̈ɛ̈n ke ye ke döŋ baai, ye ke döŋ ŋadï ye group yic. Kënë, yen ke tɔ̈. Pa yen, wɔ cï bï tɔ̈ në muksulia de ke kɔŋ ŋuɛ̈ɛ̈n ɣɔn cït ma wun ë Wuɔ̈ɔ̈i, ku jɔl a jiɛɛk keek ɣɔn ke cath kënë kɔc, ɣɔn cïn ayɔ̈ɔ̈r ɣɔn kuath wɔɔk ɣɔn cïn ke laar ë medhani. Kënë rɔt bï looi ya, agut en cï bï raan ë cɔl Piɛŋ Deŋ bï jäl bɛ̈i. Piɛŋ Deŋ bï jäl bɛ̈i, yen Piɛŋ ë raan koor, ë raan thii by then. Lakin ë cï ber ciɛ̈r wɔɔk. Ë raan thii, lakin ë raan ŋuän. Tɛ̈dë lë bï pek mer raan jɔl ku wuɔ̈ɔ̈r manë. Na ɣɔn ke yen Piɛŋ, ë bï ya cath, ku bï dupiööc kɔ̈k, kɔc kɔ̈k ke le ke bɛ̈i, ja kuc ke bï kek no. Ke we cï jäl liääp. Ke wɔ ŋoot alama yi. Okay. Ke wɔ ŋoot, yes, ke wɔ cï jäl liääp. Can ɣɔn kën wɔ liääp, wɔ ke tɔ̈ wɔ pɛ̈i. Na ɣɔn cï wɔ jäl liääp, Piɛŋ ka jɔl wɔ bï liääp asasan. Ɣɔn tɔ̈ wɔ ka lama ye, wɔ ke tɔ̈ ke yï Mawut, na ɣɔn ka lath ke yï Mawut jäl, ya yïn Mabiöör. Jɔr jiënyden keek, dhukë. Yï cï bï ya dhuk Bor, ka cï bï lɔ nɔ cä nyic. Ku jɔl Piɛŋ jɔl bɛ̈i. Na jɔl Piɛŋ bɛ̈i, ke Piɛŋ ë bï bɛ̈n ku bï ku jɔl kan gaac ku kɔn kɔc jäl a liääp anɔŋ. Aba thiëc cɔl awan. Lɔ tɔ̈. Ë bï bɛ̈n ku kɔn anɔŋ mïth ke Bär ke Dhal ke tɔ̈. Go bɛ̈n ku kɔn mïth a jɔr wɔ yiic. Ë bɛ̈n ku luel a wɔ kɔɔr meth. Wek kɔc alama, wɔ kɔɔr meth. Ka le luel a ka wek kɔc buluŋ, wek ka bï meth yök. Go ke mïth ke go ke jɔr. Bï ke la liääp kenë mïth ke Bär ke Dhal. Ɣɔn gɔl ë kënë, Anɔŋ kë ca experience, taban ɛn ke ye mukthul mïthkuɔ kɔ̈k col Lukuac. Ku mïth ke tök kënë ɛn akor arëtic, ɛn ke ŋuan ke yiic. Na ɣɔn, kɛn cï wën wäl ɛn aca bï cä, ca la luel acol Lukuac yen ke wën dïït ë gɔm aŋö. So na luel akɔɔr raan bï la liääp kënë Barkadhal, ka wek akɔɔr raan ye. Kɔɔth wek a kɔɔr dït. Ku awën awälan guɔ cä. Awën awälan dhiau, can ɛn ke ɣär, ɛn ke raan ŋuan ke yiic. Ku dhiau ku luel, colda ca jäl maan. Yo. Yïn ajäl cä ba la liääp ɣɔn Barkadhal, can Barkadhal ake ke ɣoi ke kɔɔr rac. Na piɛ̈ɛ̈r ke yiic, ke yïn cï lë ba ya raan. Ka kɔc bär, acie nyin tït kɔc alë bï kɔc la nɔ̈k. Kɛn tïŋ. Guɔ jäl la yïn, yïn mɛnh awälan, jäl raan ŋuan. Thöŋ kën yïn ë wën nyan kɛ̈i, wën nyan kɛ̈ida. Ye yen bä cä, na cä yen ka luel aye tiɛɛl. Ca wën nya cä ku dɔ̈ŋkë. Na ye luel ca yï maan, ke ɛn ka bï lɔ. Go luel ku yeŋa bï wɔ lɔ̈k aɣäär, go la ke ke an cä ka. Na cï cɔk ya la nɔ̈k, ke yïn bï rɔt a la kual ba la bɛ̈n, bär ku piɛ̈ɛ̈r ku dhuɔ̈k, go jäl gam. Yen mɛnhë, agup miɛr ake bï liääp kënë raandɛn cɔl Acäŋ Athen. Go Acäŋ Athen la kuany ke group leader. Na ɣɔn le kuany ke group leader, go ke mïthken wën ke Kolnyaŋ ke, ku jɔl a mïth kɔ̈k ke Bor. Go ke lɔ ku kuɛny ke ku looi ke cur thaai ke. Ee, ja kuath thor cï bɛ̈ny agɔ̈k, ka ya yök wäär, ka ja dɔl, ku ja lël yïn kɔn ë kuath thor cï bɛ̈ny agɔ̈k. Yen man ë bɛ̈ny jiëc ëtö pan diäär wäär. Go luel ku nɔŋ man ë ya kuath ŋö. Kɛn tïŋ, ë jäl guɔ bï la ya raan, ë pïïr apiɛth. Ë pïïr apiɛth, can yen ë cur tha de bɛ̈ny. Pa, aka pïïr man ë wën thiin. Yen wën thiin atɔ̈, tɔ̈ lɔ rak atɔ̈ thujun ë cï man ë. Yen wën thiin, ë bï lɔ luɔi ɣok kuɔn dɔŋ ka puɔ̈ita, lakin yen atɔ̈ man ë. Yen kënë rɔt bï kan looi akɔn kɔc aa jɔr määth, bï kɔc jɔr määth, bï kɔc la liääp, kɔc aa ke jɔr määth na ɣɔn ka lath. Ku yen piɛŋ ë lɔ ku leer ku jiɛɛm looi madhara. Alë ka la jam ke thoŋde cui duɔ̈r piŋ apiɛth ë can yen. Raan ë ŋɔɔk. Ë mɔc ŋɔɔk. Thoŋ ŋɔɔk. Alë ka lath ke kɔc ka yɔŋ, ku luel wuu, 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 ke lath ku kat kɔc. Ka jɔ lueel jiëc amer yɔŋ cï rɔt looi. Ɛn tïŋ, ke kɔc ka yɔŋ. Aɣɔn ka lath ke lueel yen, alueel na ye wek ka cä rɛɛc ke ka ba lɛ̈k Gäräŋ Mabiöör, nan däk yen, jiëc amer arëëc cɛn aluel ke cä ben a bɛ̈nyden. So piɛŋ, anɔŋ ka juëc cï ke guum yï thaa ɣɔn yen kɔc mïïth tuɔ̈k kɔ̈u. Ku luel ayï tïït na cam kɔc. Ka kat ke kɔc. Go ya ruc cath adë ë cieŋ rïtdï, ku leer kɔc cii, acan bï tïŋ ye ŋö ke ye mïth, ye mïth lueel ye kɔc camë. Kënë ë rɔt bï looi ya. Yen yadë, kɔn cï ke bɛ̈i kënë yen bï ya caretakers. A protocol den acï bï bɛ̈i thïn na nɔŋ ka cï ke teec man yï papa, ku jɔl a kɔ̈k mïr kɔ̈k, ka bï ku lui kek ŋadë, lui kek control, bï ke ya thär kek. Ke kɔn, ke kɔn, ye kɔn cak ya ker. Na ɣɔn ke kënë acï wɔ ke bï ya ker ku luelku, wën tëm rɔt papa ke cï piɛŋda tɛ̈ wɔ wäär. Yï ca den ë cual ye cam, ba ke col, ba ke lëu. Can keek aa bɛ̈n ku loi ke protocol. Yïk ka mit yïk tɛ̈r bei. Ku jɔkï wɔɔk ca cam ŋadë, jɔkï wɔɔk ca cam cuïn abac. Go kënë, go piɛŋ, go ya cath ke muk malagaŋde. Wɔ kɔ̈u. Aa lɛ̈k abɔ̈ ku bï ku na yök kɔc ke ciem ka nyuc, ku kɔc aa röt kueen, lë bï luel kɔc ke dhïc. Ka bɔ̈ ku ye raan dhetem. Aluel ayok cï wɔ ya dhiat tënë. Kënë tïŋ, acï cuën cï thiip, ku yök en ke piɛl, ku ye miäk kööl ka cɔɔt ta yen le tee. Ë piɛŋ Deŋ. Ë piɛŋ Deŋ. Kënë yen ë töŋ cï looi. Kɔc aa ke bï jäl liääp aya, agut en cï bï kɔc jäl thök, bï kɔc jäl lɔ group ë. Jäl ke ɣɔn leadership da lama ë jäl abolish. Kënë yen ke cï bï jäl laar group kam. Ɣɔn jiël kɔc liääp, ɣɔn liääp kɔc tueŋ ɛn cï kan laar group 7. Group 7 raan mac en aya Nyuan Aliɛɛr. Yen ke raan Marum Nyuan Aliɛɛr. Yen ke raan mac group 7. Ku ɣɔn, yen kën wɔ liääp tɔ̈ wɔ ka lama ye Anyuan Aliɛɛr ke muk kɔ̈k gɔ̈k, kenë kɔ̈k ka thɔ̈ɔ̈c, yen ke muk Bor, the current Bor County. Bor community. Yen ke muk en. Na ɣɔn liääp kɔc ke bï la bɛ̈n ke bɛ̈ny group 7. Makuën Ajaŋ Ariik ë tɔ̈ ke deputy de, ë bï la bɛ̈n ke bɛ̈ny group 8. Ku jɔl a kɔ̈k kɔ̈k, cï man raan cït Jɔŋ Aliɛɛr, Jɔŋ Aliɛɛr Ajär, kua ye cɔl Jɔŋ Aliɛɛr Kök. Aguɛlɛi ka ye cɔl Jɔŋ Aliɛɛr Ajär, can Aliɛɛr wën nyan Guɛlɛi, ba lɔŋ kɔn lɔ ŋäär. Lakin yen cɔl Jɔŋ Aliɛɛr Kök, ë mɛnh Abɛŋ, yen ke muk kɔ̈k Kolnyaŋ kedhie. Ee bï lɔ ku le lööny group 5. Yen ke ŋadë, ke ɣɛn ɣɔn yen liëp wɔɔk Awel, an cï bï kan a raan group 7. Na ɣɔn ber kɔc liääp, ke kërë rou, ke liëp de rou, kɔc ke bï liääp thukul. By the way, 109 people are pinging, you know, they are listening to you live now. Okay, yeah. Ɣɔn yen jiël kɔc liääp, liëp rou, kɔc ke bï liääp thukul. Goku lɔ lööny school number 12. Ku kënë, acan bï lɔ ya raan group 12. Na ɣɔn la ya raan group 12, kɛn cï bï lɔ jɔr ë thiriëëc, thiriëëda ë thiriëëc tania, ku le ɣɛn bɛ̈i, ba bï ya logistic de tayin. Raan ye bɛ̈nyda ɣɔn yen cïn wɔ laar group 12, raan ë cɔl Yak Madhiŋdi, Yak Deŋ Yak. Ku wɔ ke tɔ̈, ë muɔny Ayual. Okay. Ku wɔ ke tɔ̈ logistician ɣɔn raan ë cɔl Konaguto Yɔl, ë mɛnh Palek. Yen, by the way, kuɔɔt töŋ puɔ̈u wɔ panydu akën bɛ yök, tëden tɔ̈ en thïn mɛn akuɔc. Yen ke bï ya täda kënë, në group 12. Jɔl panandu, jɔl bɛ̈nda, panan wën wɔ cï kɔ̈ɔ̈c wën, min wën ke tɛ̈ wek, yɛn acä rɔt nhom ku laar Bongo. Jakë lɔ cäk ke juäärde ku jɔl diɛl alöm wëde. Thɔn wuur, kakë rok acie ka ca ke piŋ. Ɣɔn yen acï wɔ lɔ, aŋoot ku ke wɔ kënë ke liääp. Wɔ cï lɔ ku lok ku ke kɔc ɣɔn ŋuɛ̈ɛ̈n ɣɔn ye jiɛɛikë, aa lɔ ku lek ku yïk wɔɔk, kuɔ̈n nïïm wakɔ̈u, lɔ dït acak, acï dït cak ke bä nyiic. Kënë tïŋ. Wek guac. Wɔ guac ke wakɔ̈u. Ku diɛɛr kuɔ go ke ca. Ke wɔ tɔ̈ alama yiic. Ayï ɣɔn anɔŋ dindɛn cï raan da bï ca. Ke wɔ tɔ̈ alama yiic. Din jam, je ca thuɔɔt Junubin ë paan bï wɔ thöl nyin. Yen goku jal piɔ̈ɔ̈c, jɔku piɔ̈ɔ̈c, na ɣɔn acuk piɔ̈ɔ̈c, go wɔ kɔc kɔ̈k jal atiëm nyin ɣɔn akɔ̈u. Kënë tïŋ, ku jɔl a diɛɛr juëc kɔ̈k cï ke ca ɣɔn tɔ̈ kɔc alama yiic. Na lɔ kɔc, ë group ɣɔn, ke cïn ke kɔc liääp, liääp da wël, ke diɛɛr ke aa ke bï dhiɛc ke la ca në system, agut en cï buk lɔ bï wɔ liääp ë thukul. Man, I remember, group 11 ku group 12 ake nɔŋ ë Nuɛ̈r arëët. Na ɣɔn, kɔc aa jäl cool kat jambath diɛɛr ke Jiëŋ, kɔc aa cool cath thabur diɛɛr ke Jiëŋ, go Yak Madhiŋdi kööl tök. Go gaac ku ye Nuɛ̈r kur, ku lueel, la miäkduur jambath ale looi, ku yen akaar bï din ë Nuɛ̈r dhil cam man käu, na cï cak kɔc acï nin. Ee bï ruu näk Nuɛ̈r, alɔ rap bï muɔny Nuɛ̈r bï dit ca. Dit ë cï bï piööc. Ee bï piööc ɛn ka bï lɔ ka ya ciɛɛt. Ee lueel alä, jiëc amer wude nyuɔɔn, ya komando. Jiëc amer Jɔn Gäräŋ ba thiɛɛl ë Jɔn Gäräŋ. Agörë wïi muɔn, agörë mun ë buɔm. Athiɛɛl ë Jɔn Gäräŋ. An cï nɔm maar, can yen an cï cieŋ kan kën bɛ dac tɛ̈u diɛɛr. Lakin adin piɛth arëët, aye wɔ jambath aye ku käi arëët ë Jɔn. Din ë Nuɛ̈r. Ayak komando Yak Madhiŋdi nɔ? Yak Madhiŋdi, taban yen ke raan ŋuän ë wɔ. Na ɣɔn ke dac bï jäl, ke ka bï la thɔ̈ɔ̈r Western Equatoria lɔŋ yï Maridi. 91. Ke ye mut paji de RPG, yen aca piŋ, akën bɛ yök guɔ̈p, lakin aca piŋ luel acï RPG cï bï la dhiɔm nɔm ɣɔn, bï yen mushkila. Tëden jɔl en tɔ̈ thïn manë, akën bɛ yök töŋ ë puɔ̈u wɔk Panyundu ɣɔn. Yen ke këlä ba lueel about Yak Madhiŋdi, yen ca nyic. Ku yen ë ca piŋ ke luel atɔ̈ Western Equatoria, thaa ɣɔn nɔŋ ŋö dɔ̈ɔ̈r ke kën bɛ̈n, kɛn kën guɔ bɛ̈n Kenya, that wɔ tɔ̈ pan cɔl Atepi. Pa yen ke tän tɔ̈ wɔ kën të yuk ca diɛɛr ka. Na jɔl lɔ bɛ̈n na wɔ nɔŋ, yïn miɛth piŋ yïn, yïn piŋ rötdu ku jɔl a jälkë we cï jäl bï ya, ë të ye we jälkë të yen Gäräŋ jäl bï yök ë week. Jäl wɔ lɛ̈t aca Gäräŋ Mabiöör ca yök. Ka ku yöŋ, I can see one of the videos. Yïn cieŋ juan tök ë ridi. Ku yïn mit piɔ̈u arëët, you are so energetic, ku yïn kër. Talk to us about that situation. Yöŋ loi rɔt. Yen Gäräŋ Mabiöör aca yök several time ë Panyindu. Yök tueŋ ba lɛ̈k yïn, yïn Ajak, ku jɔl a wek kɔc piŋ ɛn, yï tueŋ ɣɔn, bɛ̈n ɣɔn bï yen, ke wɔ piɛc ke liääp, awɛn ŋoot group 7. Alɔ ke bɔ̈ ke cieŋ kake de Thudan, kake Maŋöŋ. Yen ka dheet ka cieŋ. Ku jɔl a yï Gordon Kɔŋ ake cï bɛ̈n, ku kɔc juëc kɔ̈k, ka gut en cï tiŋ ë cɔl Situna. Tiŋ Dan Aleer. Bɔ̈ yï taŋ, aca jäl bï nyic wäär ke tiŋ Dan Aleer, ku ɣɔn ë tiŋ dït cï kɔ̈u jäl, ke kake bɔ̈ ɣɔn ke bäny. Ɣɔn bï ke, yen, a wɔ bï jam, të yen cï bï ya school number 10, ɣɔn yen cïn kɔc jäl liääp ë thukul, yen ke medan yen kɔc madhara looi thïn. Na ɣɔn bï, yen ë kɔc bï jam, ë kɔc bï jam, ë kɔc bï jam. Ɣɔn akɔ̈lic, ɣɔn miäkduur go kɔc jam kedhie, ku jɔl luel an, bï yök alë ɣɔn ë jiëc Amerika pɛ̈i. Na ɣɔn thëëi ke jɔl abɛ̈n, ku bï ku jɔl kɔc piɔ̈ɔ̈c ABCD. Jɔl A a lueel ku gam, B ku gam, C ku gam, D ku gam, agut en cï bï thök. Na wën cï thök, kalath ke jäl. Lueel bï la yɔt riäi, go jiëc Amerika lueel ka cuk bɛ jäl, lueel ka cuk bɛ jäl, go kɔc kaar, go kɔc lɔ riände nɔm, ee kënë la tɛ̈c riäi cök. Lueel na jiël, ka ŋuan ba kac yic, acuk kɔɔr bï bɛ jäl. Ke na kɔɔr arɛ̈ɛ̈th ke bï kɔc dui, ke lueel, ke lueel kac. Ke yööt bei, ku lueel jiëc Amerika an cï jäl, acïn të laar ɛn thïn, alɔ ɣöny deec. Can ɣöny deec cï looi, ɣöny dïït deec cï looi, ɣöny ë chairman. Goku jäl cath wei abuk lɔ, na wën cï lɔ liŋ ɣöny deec, goku riɔ̈ɔ̈c, acan wɔ ke nɔŋ guur riëëu, cï lueel la ɣöny ë chairman acïn lëu bï kɔc lɔ thïn abac. Goku kɔ̈ɔ̈c ë ɣöc thok. Yen, ku cie bï gɔɔt, ku lueel ka buk tiit, na le bɛ̈n bei. Jälkï lɔ we kër man. Wɔ lɔ wɔ kër, na wën, ke nïn ee kënë bï dɔm, go kënë jäl guɔ dhuk. Ku jɔl tɔ̈, ana ɣɔn, kɔn lɔ piɔ̈ɔ̈th kak, abï döŋ, aɣɔn cï piny jäl lɔ ke ya wɛ̈ɛ̈ric, go jäl yööt bei ɣööc ke naar piaai ke, ku jɔ jäl ya muɔth, ku ya cop cök ke cï ber der. Ee yööt tueŋ kënë. Kënë, yen ke bï ya kööl lieu thukul thok, thukul aake bï lieu thok. Dupiööc awɔ bï jal ala piɔ̈ɔ̈c. Kënë yööt tueŋ. Yöö, ku yöö, ɛn kën ciit arëët acan by then, kɔc dït ke tɔ̈ anɔm, ke kɔc ŋuɛ̈n, ku ka rir nyïn aake tɔ̈, yï ke Kiir Col Aguer. Alɔ ë Ramu, yen acï lar abï cï nɔ̈ tɔŋic. Ku jɔl a raan cɔl Leŋ Gɔi. Ku kɔc juëc kɔ̈k ke kɔc ŋuɛ̈n. Ke na jal rɔt ku ba ciit, acan arir nyin, ke ɛn ber dɔl. Kënë ɛn ë cie popular by that time. Pa ë yööt tueŋ kënë. Ku na ɣɔn, ku wɔ cï ke bï jal laar märkäth. Jɔl wɔ lɔ piɔ̈ɔ̈c dec. Wɔ ke tɔ̈ Brigade 1. Yen ka jɔl wɔ ke diɛɛr ye ke piŋ, yen ka jɔl wɔ ke la ca, ë medhan yic tɛ̈ɛ̈n. Jɔl ku la ca. Amane ɣɔn yen tɔ̈ ɛn tɔ̈, katiba tɔ̈ ɛn thïn ë cɔl Thura. Thura ë yuïr thoŋ Jiëŋ. Ku muk raan cɔl Daniel Mony Roor. Daniel Mony Roor akën bɛ yö raanë. Ku jɔl a kɔc juëc kɔ̈k. Yï raan cɔl Atem Adac, ë tɔ̈ Australia tɛ̈ɛ̈n. Tɔ̈ Australia. Yen ë tɔ̈ ë panan katiba wula. Katiba tɔ̈ yï Many Anyaŋ thïn, ku jɔl a kɔc juëc kɔ̈k. Kɛn ë tïŋ. Na ɣɔn ë jäl ku lɔ dhuk Panyunduk. Go Garaŋ Mabiöör jäl bɛ̈n. Wɔ cï ke juiir, ke wɔ ye Firka, anɔŋ raan cɔl Maŋöŋ Apirka ë tɔ̈. Nɔŋ, atɔ̈ Juba raan, by the way. Maŋöŋ Apirka, ë raan Awil. Ë raan Awil, raan pan cɔl Marial Bai, tɔ̈ Juba, ca yöö wäär, can tek Juba. Kɛn tïŋ, ë wɔ juiir, awɔc ke cï ke ciëëŋ, ɣɔn, ɛn ë cieŋ alam, ɛn ë cieŋ alam green. Alam green ë tɔ̈ alamic, cïn green, wɔ ke tɔ̈ cïn green yic, ku anɔŋ kɔc kɔ̈k cieŋ alam Mamer ku. Ku anɔŋ kɔc cieŋ alam col, ku anɔŋ kɔc cieŋ alam thith, ku anɔŋ kɔc cieŋ, yani, wɔ ke cï cieŋ, cieŋ, wɔ ke cï cieŋ, ke ya lam yen cu thuur, yani, ë cieŋdɛn cieŋ wɔ. So wɔ ke nɔŋ two line ke green, wɔ ke nɔŋ one line de white, wɔ ke nɔŋ three line ke red, one line de white, ku two line ke black. Ku ka nɔŋ këden ya ŋadë, këden ya, këtɛ̈, triangle den nɔŋ ë star, ë cï looi blue, nɔŋ blue, kɔc cieŋ blue, ku kake, ake ŋadë ya. So, ka ɣɔn wɔ jɔl tëëk bɛ̈ny nɔm, yani, ke Ke we laath. Ke wɔ laath. Yen ke lɔ ke yup tënë ku nɔŋ kɔc cieŋ ɣer. Kɔc cieŋ ɣer aa kɔc Thalamadikä. Okay. Aa kɔc Thalamadikä, kala na wën wɔ jɔl tek go bɛ̈ny go rɔ ja jɔr. Ku jɔ we jɔ tak ya. Jɔ we jɔ tak ya, ku jɔku tïŋ go ku jäl nhiaar arëët, yani, bɛ̈nydït baai rɔ jɔr, ku jɔl cin looi lɔ, ku jɔku tek ke jɔl ku woi nyin ŋeep lɔ. Yen tïŋ, ë tënë, yen ke të, yen can jäl a popular, can ɣɔn yen cï wɔ jäl lɔ medan ëcë. Käŋ ke rɔɔr bï la looi. Marum Kiir të ɣɔn before bï wɔ lɔ medan ëcë cï bɛ̈c dɔm. Ku bɛ̈ny ë cie duɔ̈r nɔ̈, ke yen acï Nhialic bï kony. Na ɣɔn le pial, akë röör bɛ bï ya tör cï mande. Kɔc kɔ̈k cït man yï leekë, ë ya tëm adac. Aake piath röt, lakin akën rem dïït gɛ̈ɛ̈k ɣɔn të cie kɔc mat kedhie, ka cï ber bɛ lëu. Acï lëu, so ku yïn kök röör. Ku ɛn kök röör go kënë go advantage go ɛn cɔl lɔ tueŋ. Acä bï cɔl gaining a popularity. Acan ke ya tëm ku jɔl a kɔc kɔ̈k, taban panan, ake juëc ye nɔŋ panan tɔ̈ level pathila. Ku panan tɔ̈ level 3. So yïn ke ku panan tɔ̈ level de katiba, lakin ɛn cï bï la bɛ̈n ɛn ë panan tɔ̈ level brigade. Agut cï ɣɔn cï brigade 2 jäl bɛ bɛ̈n, ku jɔl wɔ bɛ mat ye thaŋ ne yïn atïŋ tɛ̈n, ɛn cieŋ juan ne ye lueel. Ë jiëc amer bɛ̈n Panyinduk. Yen ka can bï a pananden. Acan acïn makarapon ke tɔ̈. So ɛn ke alternative. Na cïn makarapon, ke ɛn ka bï kɔc dhil lëu. Kënë yen ka can. Në diɛɛr yï bɛ̈n, diɛɛr juëc aca ke tääu, yeŋö yɔ. Ɛn naŋ të can ë wɛ kuɔc yïn ë tɛ̈ɛ̈u riääk piny anaŋ ë cï ke cï tɔɔr. Ke cï tɔɔr. Ë leŋ gɔi. Ye leŋ gɔi ke tɛ̈ɛ̈u. Ë leŋ gɔi ke tɛ̈ɛ̈u en. Okay. Din diën ë ca tääu, alɔ ka cï Garaŋ Mabiöör acï wɔ bï dɔl guur. Ë din ë jam Diktor Garaŋ bɛ̈nyda. Garaŋ bɛ̈nyda, katiba ca lany jar acï piɔ̈u riääk piɛnyden. Miɔc wɔɔk ë dan ë dhuk. Miɔc wɔɔk ë RPG 9 bu dhuk pinyda. Ca tïŋ, ë din cï Garaŋ acï bï lueel, jiëc amer wek kor, wec dan dhuk aca lëu. Ë din ë ca tääu. Ku yen ë nhiaar arëët, acan yen taban ɣɔn yen yï wɔ jiɛɛi tïŋ. Jiɛɛi ayuk ke tïŋ ke kɔ̈th thiek ke arëëtic, ku ke yï raan admire na le dïr, bï amuɔny jiëc. Cï man ɣɔn yen kɔ̈k commando dac bɛ̈n kenë Garaŋ Mabiöör. Ke raan alɔ piny. Lakin Garaŋ Mabiöör wɔ bï piɔ̈ɔ̈c, wɔ bï yɔ̈ɔ̈k, ku luel week, aluel we bï dïr, we bï ke piɔ̈ɔ̈c baai tënë agut en cï baai a thön dït ke baai ëkööldä. Aka cï raan dït bï ca, raan ë bï dït bï ca ku luel, ë lɔ ke raan Brigade 2, by the way, luel, katiba Amel abï bɛ̈n ke muk dhaŋ ë cam, ku galam ë cuc. Acan yen acï tääu wɔ nïïm that week priority number one nɔŋ week, yen ë galam. Assignment number one, ë galam yen ka ba mu cuc. Lakin dhaŋ atɔ̈, but yen dhaŋ aba yöŋ ke mɔ̈k ke cin ciɛɛm. So kënë ë bï bɛ̈n bei ya ŋadï cï dït yic. Kë bï bɛ̈n ya bian, piny abï ŋiɛc cuɔl ku ɣɔɔi të këc dï cu dac gɔl në. Ke yen yïn one of the people wën cï lɔ roor ku out of that acïn ŋääp, aca bï yök. Ku në ŋääp yic, you are always determined. Agut ba thök, wäär with a degree. Jɔku lɔ dhuk taŋ colda with all these challenges, suffering that you have endured. Ku jɔl a niöp cï rɔt bï tääu. How do you handle all kakë ëbɛ̈n? Confident lë ba lɛ̈k kɔc, ku jɔl a biän cïn bï kuën aba, you got a, yïn muk degree yï man jam awai. Yen ka, taban yen kë lë ba lueel, ka cuk ke guum ajuëc cï jek, cï man ë can ke lueel. Lakin, ku atɔ̈ wɔ röt ke, raan ye cɔl Garaŋ Mabiöör ë raan very inspiring. Ee kɔc aa ke ye ke wɛɛi kɔc muk piɔ̈ɔ̈th. Ee ye lueel ku lueel ë guɔ̈më abï thök, ku na le thök, ke raan ë week abï këpiɛth abï yök. Gɔl ë wɔk kɔc pïr ëköölë, cï man tääu ɛn, ku jɔl aa kɔc cï thou. Wɔ ke nɔŋ ŋäth that na lɔ raan pïïr agut en cï bï baai dɔm, ke raan abï naŋ këpiɛth bï yök. Kënë ë töŋ cï raan cɔ, töŋ ca lëu guɔ̈m röt ke. Can ɛn ee ŋɔ̈th, na de ke baai, abï tom bɛ̈n bei. Na lɔku jäl Panyinduk, ku jɔl kou jɔl abï gur nyin, kaam yï Jebel Raat, kënë të cɔl Jebel Jitha. Yen kënë acä bï discourage, acä bï puɔ̈u piɔ̈u, acä nɛn cï rɔt bï yök acïn kë lëu luɔi. Ku wäär yic cië, kënë athäär baai, ke cie nɔm la lony, ë rɔt bï kɔɔr ka thii ter kek ben ke thiik, wäär wɔ kɔc wäär cï döŋ roor wudun nyïn, thööc la Arab kekë. Ku kɔc kɔ̈k cï can yöök cï lɔ baai, cï man nɔn miööt kɔc Pacala kënë bï tek kërë bɛ̈c Bor, kɔc kɔ̈k abï tem baai, ku ka kɔcken bï la mur riääkic. Ɣɔn cï ŋääp ayö, an cï rɔt bï yök acïn kë bɛ̈ɛ̈r bɛ lëu. Guɔ rɔt aa thiic ku luɛl ka piɛth, yeŋö jɔl aa londië man ke an pïïr? Ee kë athiëër rɔt atök. Ee kënë acä bï nuaan arëtic, go ayiɛ̈n täk, në kë cï run ke rou. And I remember, run 98, paan ë cɔl Nairus, yen ka cï Garaŋ Anyiɛth ë jäl bï bɛ̈n. Thaa ɣɔn yen acï ŋääp ayö, ku jɔlku bɛ̈n Kapoeta, jiëc akën apuɔ̈l, jiëc amerdɛn ɣɔnë. Acän ke an kɔc wɛɛi ë kënë diɛɛr, akën ke apuɔ̈l. Na ɣɔn cu bɛ̈n Kapoeta, ke kɔc ë able, ake bï ya jɔɔr leer kek medan, leer kɔ̈k no, leer kɔ̈k no. And by the way, ka cuk ke gum roor tɛ̈n jälda Panyindu, ajuëc, acie ke bɛ̈r ɛn ke la thïn. Lakin, ee keek ariit piɔ̈u, cï man ë cïn ë lueel, yen ke ban jam thïn. Ɣɔn yen, acä rɔt yök ɛn cï ŋääp ŋadë ya, ku jiëc ë jɔr, ku jäl döŋ Kapoeta. Jäl döŋ, jiëc ë jɔr, ayeke jɔr, ayeke jɔr, leer ke medan, leer kënë Kurmaci, leer kënë Mission, ku piööc kënë New Kapoeta, ku piööc kënë Amiɛ, ku jäl döŋ. Na ɣɔn, acïn yï kë bɛ̈ɛ̈r bɛ looi can, acïn medan leer athïn, guɔ jäl kɔc aa neem, kɔc wën cï ke tɛɛp piny. Cï ke tɛɛp piny. Ɛn jäl lɔ ku laar ku jäl ke luɔi moral ka jɔ piɔ̈ɔ̈th miɛr. Bɛ̈ɛ̈r bɛ jäl bɛ lɔ tënë. Bɛ̈ɛ̈r bɛ jäl bɛ lɔ tënë. Wɔ cï light ke luɔi, guys, tiɛt ke light, piny alɔ ke col. Weli ko Gabriel. Weli ko. No, good thing about below. Okay. Bär ba. Bär tënë. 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 No, tënë. Okay. Ko la ben light, ben a recognizing. No, ke was. Ke was I. Ke was I. Okay. Ke was tënë. Okay. Light ya, en ke was tiɛt ke. Bär baŋdɛn ya. Tënë ya ka ŋuan. En ŋuan, eh? Yep. Aiwa. Kënë tïŋ, pa yen, ɣɔn can döŋ piny, ɛn jäl cath aya. Ke yen, kë riir cï rɔt bï looi, yen ë can piɔ̈u bï bɛ dhiau. Na ca kɔc lɔ neem, ku jäl moral jäl looi ëköölë, ca lɔ, ku la jäl alë, ke moral cït kë wën looi, wën can bɛ̈n ka cï lök looi. Ka lath ka lök jiɛɛi wën ca ke waan, ka lök ë tääu trouble yic. Wala lual luɔi ke moral cït kë wään. No, no, to be wala thïn. Tiɛt kë just hold the line. Loku tëdï. Naŋ abun. Ca thiëëk. Na abun Michael, muk kɔn dhil. Okay. Tiɛt kë ɛn wɛ̈r kë. Tiɛt kë ɛn wɔ cï light ke luɔi. Okay. Doko. No, tënë, naŋ të, naŋ të. Abu kaja yïn kɔc ke Australia aru ke daai ya. 100 already. Kënë, ba piɛth. Yï tïŋ de? No, ba nyuc baŋ. Aiwa, en ka ŋuan tënë. Aiwa, okay. Cï light bɛ̈n me, no, ba dhuɔ̈k baŋ tï. Dɔ̈ɔ̈r baŋ tï. Ɛn ba kɔ̈u wën light. Aiwa, good. Yeah. So, ɣɔn can döŋ piny, ɣɔn can döŋ piny, ku jiëc ë laar, ku jäl ke ya neem aya. Ënɔŋ wën ë wälën, Ë cɔl Jɔŋ Makuany Dɛŋ Köör, ë mɛnhden kɔ̈k Anyaŋ Jöör. Apiŋ ëtënë that. Yen Adai. Ë bï bɛ̈n baai, ku ke bɔ̈ kenë nyankënë, ku jɔl a mama de nyankënë, ë nyin bï jäl ë Torit, ku jɔl bɛ̈n Kapoita, ke tuany. Na ɣɔn ke yen ë bï tääc, abï luɔ̈i amelia në Kapoita, guɔ yï dhïn lɔ thiëc ë jiëcic, acan ba Jɔŋ Makuac ba bï beec. Go raan tɔ̈ ke bɛ̈nyda ye cɔl Ajaŋ Gurɛɛc, Ajak Maguaŋ. Go apuɔl ku lueel yen lɔɔr ba wän muth ba lɔ beec. Aɣɔn cï jɔk cï lony pan akëm, go lueel Ajak, lueel jɔl a rëër kanitha yic tɛ̈ɛ̈n, agut en cï yïn bï jäl a cɔɔl, ku ye bɛ̈n tër tamam. An cï bï jäl rëër ya, ku ya la tër tamam, agut en cï bï lar abɛ̈n Kapoita, ku bï ku cöu kɔc. Ɣɔn cöu lar ab kɔc, wɔ cï jäl bï kar in different directions. Jɔk ke bï bɛ̈n Kakuma, bï jäl bï bɛ̈n kër Narus, ku ɛn cï bï kar kan dhuu lɔ Torit, abu lɔ ye Atepi. From there, ɛn cï bï jäl a en up kanitha yic. Yen ke bɛ̈n kanitha kënë, ɛn ë thiëc yï dhïn ë Kapoita, në jiëcic, kɛn tɔ̈ amiɛ, nɔŋ Ajaŋ Gurɛɛc, ku yöök kɛn ba Jɔŋ Makuac lɔ luɔ̈i lac, ba lɔ ya tïŋ. Na ɣɔn ke lueel ba jäl a nin tɛ̈ɛ̈n agut thaa ban a lɔ tër tamam, tënë acï lar abï bɛ̈n ku cöu kɔc ya. Ɛn kën ba jäl kanitha yic agut ënë manë. Ɣɔn can bɛ̈n kanitha, töŋ ca bï yök ë lɛ̈u. Ɣɔn can a raan cï kou gur nyin, aca bï yök ke na dëkë yen bï diɛɛr bï ke piŋ, diɛɛr ke Nhialic, ku bï ke piɔ̈ɔ̈c yen aca thuet alɛ̈u. Guɔ jäl guɔ lɔ rok ë tënë, jäl diɛɛr guɔ ya ciɛɛt, ku ya diɛɛr ke kanitha ya ke piɔ̈ɔ̈c. Na ɣɔn, kɛn jäl ba ja bɛ̈n lɔŋ Narus, ku jɔl ë täŋ jɔ bɛ̈n anɔm acan wäär yic cia. Athiik, ku ka cïn kë lɛ̈u në lui rɔt, because ɛn cï nyin naŋ mushkila. Ku ɛn cï ber yï thɔ̈ɔ̈r cï wɛ̈t amäthkuɔ wäär yak luɔ̈i moral. Ku ka cïn kë luɔ̈i kɔc baai, yï pïïr ke wala cï thou akuɔ̈i. Riäŋ ca puɔth ë tëëk Bor tï, ku ɛ liu. Ku ayiɛ̈n täk, ɛn cï rɔt yök ɛn ë raan cia useless. Cïn kë bɛ̈r bɛ lëu. Guɔ rɔt maan, ku acan ya raan cï Nhialic gam, go ya too difficult nɔŋ ɛn acan ba rɔt ruɔ̈ɔ̈k. Lakin aca bï ya yiɛ̈n täk, sometime ɛn lɔ rap athöök ke kuɔi. Na ɣɔn ke Gäräŋ Anyiɛth bï bɛ̈n, yɔ abun ke piööc keek Narus, ku ɛn tɔ̈ Narus ëtɛ̈ɛ̈n. Guɔ jäl kɔɔr Gäräŋ Anyiɛth ba yök ɣɔn yen. Ke yen ë riric tör ba yök ɣɔn Gäräŋ Anyiɛth, ke yïn ca bun, thaa ɣɔn ɛn ca bun. Ke yen anɔŋ mäth yen ë cɔl Matiɔm Gäräŋ Aweer, ë mɛnh Aŋakuɛth, mäth ë cɔl Aweer Gäräŋ. Atɔ̈ Australia tëtï, aja kuc ë paan tɔ̈ thïn Australia. Yen Matiɔp ë secretary Archdeacon Samuel Majöŋ Deŋ Mathiaŋ, guɔ la lɛ̈k en, ku la mäth yen anɔŋ piɔ̈u ba Gäräŋ Anyiɛth yök. Go jäl Matiɔp ku le lɛ̈k Majök, ku Majök yen ke raan thiɔ̈k yen Gäräŋ arëët. Ku Majök jak guɔ lɛ̈k Gäräŋ Anyiɛth. Ku Gäräŋ Anyiɛth lueel, lɔ kar ke col. Ë process len ke Gäräŋ Anyiɛth lɛ̈n cï bɛ jäl a rëër ayic, go alɔ kɔɔr, lo ka kɔɔr, lo la Gabriel tɔ̈ no ka kɔɔr bishop. Ku kɔc go ke nïm diaŋ, yöŋ ye bishop Gäräŋ ŋäre, yen col kɔɔr. Na wën la bɛ̈n, go kënë go ɛn a yɔ̈ɔ̈k ku lueel yïn, na cï Gäräŋ dït la lueel bï ruɔ̈ɔ̈k, ba ya bun ke yïn dun rec. Ku lueel kënë, yöŋ ye Gäräŋ cɔl yï ke luɛl ka cie yen kɔɔr ɛn, ɛn ka kɔɔr ë. Yan kɔc juëc abï a suspicious, yöŋ ye Gäräŋ ye kɔɔr col. Na ɣɔn ë jäl lɔ, ku jäl lɔ ku jäl lueel yïn bishop, jäl lueel ɛn cï piɔ̈u apäk. Ɛn cï rɔt yök acïn kë luɔi piny nɔm. Ɛn cï thäär, can bï ya luel ake gɛ̈ɛ̈u tɔŋ. Ɛn cï tijari alëu luɔi, can ba thiik, cï kɔc kɔ̈k cï thiik. Ɛn cï kɔc aa cäk ke muk baai, kɔc kuɔ kuɔi ke tɔ̈ kenɔ. Jäl luel la yen kënë aca yen nɔm täk. Yöŋ yan jäl pïïr man yöŋ londiɛ. Yen bishop aca bï wɛɛi bï lɔ̈ŋ kënë ɛn, ku lueel kakë, lueel raan ëbɛ̈n nɔŋ dhurup, lakin Nhialic ë kɔc kony, Nhialic abï kony. Ku jɔl a yɔ̈ɔ̈k, ku lueel yïn, lueel yïn kuc miɔ̈c cï Nhialic yiën yïn acï nyic. Ku na nyic, ë cï tak wulë. Yen wɛ̈ɛ̈r, ɛn cï jäl thok bï riɔ̈ɔ̈c, ba bï cï thiëc aye ŋö cï Nhialic yiɛ̈n ɛn, akën bï lëu thiëc. Lakin wɛ̈ɛ̈r aca bï riit, ɛn cï anɔm bï ya tak luɛl, o, aka nɔŋ kë lëu man hu. Wɔ jäl luel ke ka ya yɔ̈ɔ̈th dhil ake an diɛɛr ciɛɛt kanitha yic. Yïn ke kë lëu. Guɔ jäl rɔ committed, ba ya piööc ë diɛɛr. Ba kuany ɛn raan jɔl wɔ leec, ku jal luui arëtic. Na ɣɔn ɛn bɔ̈ Kakuma, wɔ bɛ̈n ku yɔ̈ɔ̈k bun ke piööc keek, ë koor nɔm, Zone 4, në thukulden cï ye cɔl Malek Bible School, guɔ la thïn, luɛl ɛn bï ya la piŋ, can acïn kë luɔi baai. Jɔŋ Makuac ë tɔ̈ thïn. Wën awël anun ë cɔl Jɔŋ Makuac wën. Ɣɔn ca beec. Ɣɔn ca beec, ɣɔn bï a kanitha, aca la yöt tɛ̈ɛ̈n. Wɔ la ku nyuɔ̈ɔ̈c ɣɔn yen, rɛ̈ɛ̈r ɣɔn yen, wɔ ë nin, na gen tök, ca gen tök yen ka bï a kanitha ya. Gen tök ayok luuŋ, kën tïŋ, guɔ ya kuany cök thukul yic adë. An cï bï la ku ler ku ya nyɔ̈ŋ kërɛɛth, ku galam. Yöŋö? Aluel akën a kuany acïn kanitha bɛ̈ɛ̈i ɛn thïn. Guɔ galam cɛ kɔɔr atök ku kërɛɛth cɛ. Ku ya gär atök. Thukul abun yic. Thukul abun yic. Ë thukul ë, ɣɔn lieu ethok, go Garaŋ Anyiɛth go wɛ̈ɛ̈r lueel wɛ̈ɛ̈r cä bï wɛɛi, ku yen ka cä bï ca thöl degree, wɛ̈ɛ̈r Garaŋ Anyiɛth ë. Ɣɔn lieu en thukul thok acï lueel wek abun ke, jɔ lueel ka kaar ba piööc, ku kë kaar nɔŋ wek acie bï raan 90% bɛ̈ɛ̈i waragɛ yic ke liu enɔm. Alɔ ka ŋuän bï raan 90% mu enɔm, ku liu waragɛ yic. Ku ajäl ala cï, ke na yïn ya de kɛn bï piŋ apiɛth. Na cɔɔi aa ke cä bï lëu gäär, can cä bï ya ɣoi, ka ba ya piŋ. Ku jɔ Garaŋdït jɔ piööc, jɔ ke cɔl Shepherd and His Work, jɔl piööc, adu biöök ku luɔide. Na ɣɔn ë thök piööcde, në wïc ke rou, ke gɛm yom tiaan, acan ye bishop, go bɛ̈n ku tëë waragɛ, go cïn raan lueel en yöŋ yïn raan tëë waragɛ, ku ke raan kën kuany kanitha yic. Go atëë waragaŋdiɛ̈, go ku yom tiaan looi. Yen yom tiaan Garaŋ Anyiɛth ca bï gur nyin 50 out of 50. Go kënë go a encourage arëtic. Ku ɣɛn an cï la nyuɔ̈ɔ̈c ciëën kɔ̈k ke kuany keek kanitha kënë ke ka tɔ̈ tueŋ. Ku yïn My disability akën consider because an raan lɛn bɔ̈. So an cï la nyuc last bench. Ke piŋ en ka an piŋ, acïn ke ya tïŋ thaburap kɔ̈k because of my disability. Lakin yom tiaan Garaŋ Anyiɛth aca bï gur nyin. Go kënë go awɛɛi. Na ɣɔn, ke wuthɛɛth kɔ̈k cït man Marum Matiɔm Anyiɛth Atɛ̈ŋ, ku jɔl a Marum Dan Warabɛɛr. An ë lɔ ku yɔ̈ɔ̈k raan, na kaar paper dië, ku gäär këdiɛ̈n gäär cï yiɛ̈n kɔc. Adë ke cï la riɔu, ka lueel raan ka ba la riɔu, ka ɛn looi ŋadï dië, ka ɛn looi assignment dië. Aɣɔn ke raan ë cɔl Nathaniel Bol Nyɔŋ Apar, yen ke bɛ̈ny ë thukul, yen ke madir. Ɣɔn ë thaŋ yom tiaan go bɛ̈n ku tɛ̈ɛ̈u löŋ, ku lueel raan cï bɛ̈n ë thukul yic tënë, ye raan ë kuany luaak, ka ye raan ë bɔ̈ yetök, ku cï bɛ̈n yom tiaan yic, ë thukul yic tënë ka loi yom tiaan ë math. Go kënë go ajäl guɔ cɔl ë raan. Ë raan ë kɔc ke. Cï lɔ thukul. 94. Okay. Ë 94. Before bï lɔ yï Angutwa. Ka an cï lɔ Angutwa. Ayï lɔ dhuk. An cï lɔ Angutwa ku jäl abɛ̈n aba jäl bɛ la dhuk Nimule. Can ɣɔn yen can a yen abin Kapoeta. Wën, të wën yen an Jɔŋ Makuac Beece. Raan ë cɔl Andrew Mayol Ajak, yen ke bï kar kën wɔɔk ɣɔn kɛr wɔɔk la Arab. Ku yen raan yen ke raan ë yor anɔm ɣɔn Panyindu. Yen raan yen ke raan ca piööc, ca bɛ̈i nhial, wɔ cï cath ɣɔn yen, abu lɔ Magalatoria, ku lok jäl ɣɔn yen Magalatoria, abu lɔ Buet Angutwa, abu lɔ Yambio. Yïn ca yök Magalatoria. Okay. Ku lok ku dhuk ɣɔn yen, ke cï kuany bï lɔ thukul yic Gulu, go lueel col aca wan Magalatoria, go abɛ̈i Nimule. Ku bï ku lueel yen, yïn col yïn bï lɔ Laboni, ënɔŋ raan cɔl John Alith Alier. Go jäl Agulu ku jäl bɛ̈n Laboni. Na ɣɔn ca bɛ̈n Laboni, ke yen, an cï bï tak luɛl an bï lɔ Kenya, acan bï kërac nyin bï lɔ tïŋ na nɔŋ en raan diën ba lɔ kony. Kënë yen ka can bï jäl jäl, a cök ku ba jäl teek kërac gor, jäl lɔ ba bɛ̈n Iquitos ku jäl lɔ ba jäl bɛ̈n Kelkilai, jäl lɔ ba bɛ̈n Niu Kuc, bɛ rëër tɛ̈ɛ̈n na ɣɔn. Kan yök kɔc ciëëk kɔ̈k ca bï kony, bï a yen gïric agut en cï ba bɛ̈n Kakuma. Ayen ke të jäl ɛn Jɔŋ Makuac bï yök ku jiël ɛn introduce thukul yic ya. So na wën jakï nyuc yom tiaan? Wën jiël wɔ nyuc yom tiaan, ɛn cï bï tiam. Subject kɔ̈k ke akën ke bɛ̈i, number yen ë kɔɔr cï kërë Garaŋ Anyiɛth, lakin yen, Ɣɛn kën bï yuiik, ɣɛn cï 70 bï ya bɛ̈i kënë, kë can yuiik arëët kë can 60 something bɛ̈i. Ku jɔl a 80s, 90s tɛ̈ɛ̈n. Ɣɛn cï jäl guɔ bï incorporated by a part the theologians. Theologians. Ɣɛn cï Malek Bible School aca bï looi, thukul ë looi ya ku ber thiëëk, ku ber kɔc jäl acï pïïr riɛɛr, ɣɛn bï lɔ Nairut, ku bɛ lɔ bɛ̈n. Na ɣɔn, kɛn lɔ rɔt ba bɛ ya lɔ luui thukul ɣɔn abun ɣɔn bɛ̈n yï lɔ Boni, të can bɛ lɔ Nairut cak yök ɣɛn bɛ luui ɣɔn ke. Yen ke të can certificate diɛn theology aca bï looi Malek Bible School tɛ̈ɛ̈n. Agut en cï ba thöl. Na ɣɔn ë ca thök aya, ke ka nɔŋ thun awalɛn ë cɔl Doctor Aŋöŋ Kuɔl Tiir, ë lui SMC ë Nairut tɛ̈ɛ̈n, Sudan Medical Care. Ɣɔn cï ɣa yök Nairut, ku ajɔr bï ɛn paande Eldoret. Acan yen Doctor Aŋöŋ, ë mänhë de tiŋ awalɛn, tiŋ Doctor Elijah Maun Aliɛɛr, ë cɔl Nyiël Kuɔl Tiir. Go ajɔr, can acï bï lɛ̈k kɔc awalɛn, aake tɔ̈ paan ë Leŋilit. Ku lueel na dëkë yen col Parɛŋ atɔ̈ Nairut, go lueel acɔc abɔ̈. Yen aca bï jɔr arabia de, gut en cï ba bɛ̈i Eldoret. Na lipen ku lueel ya lipen ku dhorou, ke ɣɔn bɛ̈i ɛn. Na ɣɔn ɛn cï bɛ̈n ku luɔi nïn ke dhorou Eldoret. Ku tui awalɛn, tui thunde, tui Giriic. Giriic ka can ke rɔt bï jäl woi alath, ku woi rɔt bɛ̈ŋ diɛn piɛth, ku ja jäl, jäl la Boni, jäl dhuk. Kɛn tïŋ ɛn cï bï jäl dhuk ɣɔn, ya cäŋ cï riɛɛr arëët. 97. 97. Aɣɔn kɛn jäl bɛ la dhuk Kakuma. Kalas. Të ɣɔn yen ë cï awalɛn cïn ajäl nyic kɛn tɔ̈ tɛ̈ɛ̈në. An cï jäl bɛ̈n Kakuma ku jɔl dhiɔmde, man ë tiŋde, cɔl Nyan Piɔ̈ndït, alɔ ë Ramo, yen ë nyin jäl run wäär. Jɔl jäl Leŋilit tï ku jɔl lɔ bï bɛ̈n abï rɔt dhiël Kakuma, go athɔn. Kɛn tɔ̈ Nairut, jäl abɛ̈n. Ku bï ku jɔl jam kënë ɛn, jɔl awɛɛi ka juëc arëët. Kalas. Na ɣɔn, kan cï bï jäl bɛ̈n Eldoret tënë jäl bɛ bɛ̈n kërë rou. That was 2000. Jäl bɛ bɛ̈n. Bɛ ku jäl rëër pan Doctor Aŋöŋ. Can awalɛn ë cï jam kënë abɛ̈ny Kuca. Abɛ̈ny Kuca cï tɔ̈ Adelaide thia. Tɔ̈ Adelaide. Ba bɛ̈ny Kuca ba luɔi pom. Pom, can yen acï lueel nɔn dëkë yen kërë yï nyin, ë lë ba lɔ të cït Australia. Because yen acï raan diën ca bï kony tënë, ku awalɛn amec. Cï raan ca introduce to pan akëm, mɛn gur ko anyin ɣɔn 91. Jäl da ŋadï, Panyindu. Pom ë bï looi agut ba lɔ ba medical ba looi, na ɣɔn cï medical cï thök. Ku jäl tït approval ke rejection lɔ bɛ̈n, luel la kɔc Commonwealth a jai, acï luel yen, acï raan bï nyin la tït yïn, ku na lɔ nyin la mun, acï raan bï pension, acï raan bï ke, acï raan bï yïn mu, ku le yïn a raan cï nyin amun. Ë të ɣɔn yen, ë tiɛt ɛn pom, ɛn cï pom tït run ke rou, acan pom tueŋ, acï kan cuar Ayen Kuɔl, tiŋ Mayɔm, ë kuɛɛr rɔt. Kuɛɛr rɔt. Go riääk, go abɛ̈ny, go pom rou jäl tuɔɔc, pom cï bï tiam, ku jɔl rejected, acan dak ɛn ë single, ku acï raan. Ku acï raan la nyin tït. La nyin tït ɛn. Ke ruɔ̈n ke ke rou, awalɛn ë atuɔi Giriic, ban ke pïïr Pathode, acan acï kör bï lar. Bï burden, bï tääu Pathode yeth. Ku ɛn atuɔi 100 euro every month. Ke kɛn cï rɔt bï yök ɛn cie nyɔ̈ŋ Pathode. Guɔ ke wëu cie ke guɔ ke kueet. Na ɣɔn kɛn tak anɔm guɔ lɔ ku laar thukul theology ku luɔi diploma. Ke kuc awalɛn. Ee wëu cï aye ke tuɔi thunde. Kalath ku bï ku yïn ke ɛn acak a ciliŋ tök ka cie määr. Ee Doctor Aŋök lɔ dɔm ke ku tiiŋ ke acin. Abɛ̈i ku muɔ̈k keek acïn yïk luɔi keek. Aɣɔn guɔ nɔm taak guɔ theological diploma looi 2 years. Ë tɛ̈ɛ̈n Eldoret. Na ɣɔn ë cï thök, ke jäl döŋ akööl graduation guɔ jäl gät email, ku jäl yïn awalɛn. Yïn ca leec, wëu ye ke tuɔɔc ɛn ke ruɔ̈n kɛn cï rɔt bï yök wäär ɛn cie nyɔ̈ŋ Pathoudu. Guɔ ke cuar piny thukul alɔ raak, ke bïn anyiɛɛn bï a graduating pɛɛi nïn lä. Go piɔ̈u miɛt arëët. Ku lueel tuɔ̈c ɣɛn transcript miäk. Guɔ transcript guɔ tuɔɔc. From there, awalan akën wëu cï bɛ bï ya tuɔ̈c raan pei, acï ke bï ya tuɔ̈c ɣɛn. Mën ɣɔn yen thɔ̈k ɣɛn diploma. Wëu cï bï ya tuɔ̈c ɣɛn. Na ɣɔn, ëtënë, an cï jäl guɔ bɛ̈n ku bɛ̈i ku yɔ̈ɔ̈k Kërthanoi ëtɛ̈ɛ̈n ke ye lɔ̈ŋ, ake ye lɔ̈ŋ, ɣön, tiŋ, ŋadë, man ë Doctor Col Dau, Col Dandi, ɣön Akuɔl dït, tïn ke ye ke lɔ̈ŋ. Kanitha de Eldoret të bï jäl dïr, kɔc abï jäl ɣɔ̈k ke bɔ̈, agut ë na ɣɔn kalas ke Gäräŋ dït lɔ wɔ liëm kanitha de Catholic. Ku jäl guɔ involve ëtɛ̈ɛ̈n ë kanitha yic. Kɛn kënë piɔ̈th. An cï bï jäl tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n from 2000, agut en cï na ye 2003, ë pɛɛi 3 ke nïn 21. Kɛn tɛ̈ɛ̈u kɛn ë deacon ë Nairobi. Ku lɔku Kakuma, buɔ lɔ kueen na ye pɛɛi nïn 4, pɛɛi 7. Ke wɔ wel keek wɔ ya buur. Akööl aya ta yïn Ajak, aya luɔi yïn ë loi certificate kuɔn. Certificate dun ɣɔn looi Kakuma. Yen ka muɔ̈m anin ke certificate diɛn abun na nɔŋ raan kɔɔr, yen ka gam. Na ɣɔn ca bɛ̈n kɛn ya bun, kɛn bɔ̈ ku bɛ̈i ku rɛ̈ɛ̈r Eldoret tënë. Ke yen anɔŋ raan cï abï cimdɛn Malek man ë cɔl Jöŋ Mayɔm, anɔŋ thukulden tɔ̈ en thïn, thukul ë cɔl New Cabinet. Thukulë, na ɣɔn, ke ɛn cï bï bɛ̈n bɛ̈i ku yɔ̈ɔ̈k ke piööcë keek, ku jam ɣɔn bɛ̈ny dupiööc, raan cɔl Mark France. Go lueel yïn bï kɔɔr scholarship, ku laar thukulic. Na laar thukulic, ku yen ke thaŋ luɔi ɛn puɔ̈mdiɛn nhial da bɛ̈ny. Aɣɔn ca jäl lɔ ɛn cï medical looi, ku ɛn jäl ŋɔ̈th approval, wɔ jäl luel ɛn bï lɔ baai. Ë holiday, ɛn bï lɔ baai, ba jäl kɔc lɔ tɔ̈ɔ̈ŋ, acan ɛn bï jäl. Na laar baai, ku jäl, ë la, jäl lɔ Kolnyaŋ, ɛn jɔl ku jäl wëët, go kɔc go ke jam, ku luɛk wɔ bï lɔ̈ŋ. Wɔ bï lɔ̈ŋ na ye Nhialic yök, nyic Nhialic, acan Nhialic ka nyic cin, na nyic ke na de ke col acï bï la yïn, can ke ben lɔ ë kërë lac. Ke wɔ bï lɔ̈ŋ bï puɔ̈m riääk. Kän tïŋ, loi rɔt tɛ̈n cï kërë pol, aya ɣoi apiɔ̈u, bï puɔ̈m ja riääk ëdë, ku alɔ ra, ŋadï ë looi, medical ë looi, ke ja döŋ approval. Aɣɔn ë la bɛ̈n ke rejection ba bï yök. Ku ajäl anɔm ta jäl ë yɔŋ cïk, ye lɔ̈ŋ wäär kɔc cï Nhialic piŋ. Ku yɔŋ yï kɔc jäl luel ba looi. Të ɣɔn, ɛn cï bï jäl rëër tɛ̈ɛ̈n, jäl ë okay, jäl kɔc kɔ̈k aa thiëc kɔc ë tɔ̈ lɔ̈ŋ ë yɔn, ya ke jäl yɔ̈ɔ̈k, ku lɛ la kan këda, wek kɔc wäärë, kërë ya Lin Aliɛɛr, Lin Aliɛɛr cï bɛ̈n Kampala, ku ë tɔ̈ ɣɔn, ë tɔ̈ baai ɣɔn, ake ka kɔc ke läŋ ya. Alith yɔŋ ŋu yak pɛ̈n, ago luel ë ba thiëk, can adɛ yïn lɔ dhiɔp wei. Guɔ jäl anɔm ta nyïïr cï ye ke gɔ̈k kënë ɛn. Ɛn cï bï lɔ Nimule, guɔ nyan ë gɔ̈k kënë aguɔ lɔ dääk, ke cï jɔr raanden da. Na ɣɔn ɛn jël dhuk baai, 2006. Go lɔ ku leer ku jäl la peen, ë thaŋ de holiday jäl la peen, luel la yïn cï jäl ke yïn kën thiëk, ɛn cï bï jäl thiëk, 2006. Na thiëk 2006, ku jäl tik, jäl aar paanden gɔ̈c 2007 pɛɛi 1, ke kɔc kanitha bɔ̈ ku kuany ke ɛn, ku luel la yïn yï lɔ thukulic, cï nɔŋ thukul abun looi wär kök. Na jäl lɔ thukulic, thukul abun, ke raan töŋ de kɔc ɣer ke piööc wɔ ke lɔ ku le ku nhiɛɛr ɛn, acan yen kë cï rɔt looi ɣɔn piööc wɔ. Na nɔŋ kë cï piööc wäär aköl, ku bɔ̈ kɔc ku bï ku thiëc miäk, ku luel ayeŋö piööc wäär, kan nyuɔth acin nhial. Ë döŋ yï nɔm. Ku luɛl ke kënë. Dät de rou cï ke nhiaar, na bɔ̈ kɔc ku dur kɔc alë, ke raan ëbɛ̈n ë liec, ku luel Gabriel tääu dït, ka ɣoi ya. Yeŋö yen a Gabriel yen ye cɔl tääu dït? Kënë acï ke abï tïŋ na ɣɔn lɔ piööc thök, ke raan töŋ Amerikin acä bï cɔɔl, ku jɔl a thiëc, jɔl a thiëëc, yeŋö loi rɔt ënɔŋ ŋa, guɔ jäl juiir, yï të gur kɔc nyin, ku dhurup cak lueel, cak yöör okay. Go a jɔt ku le rɛn kɔc ɣer yiic. Le ku jäl a thiëëc ka juëc arëtic. Ku jɔku niin, a ɣɔn miäkduur ke cɔl Mathiäŋ Kuc, ku luel Mathiäŋ Kuc raanë aya kɔɔr ba laar Amerika, bï kërɛɛc nyin bï lɔ tïŋ. Na de ke ba nhiaar, go Mathiäŋ jal luel yen, alec Nhialic arëtic, ku kë bï rɔt looi, Nhialic aba lɔ̈ŋ bï wɛ̈ɛ̈r bï muɔ̈ɔ̈i piɔ̈u. Jal luel ka yïku tääu wën Bishop Nathaniel të buk kuɔny raanë. Ku akën ku yök. Yen na ca ye tääu ya ka piɛth, ku jäl luel ka piɛth, ke ka bä kɔɔr kake cath, cï man yï passport ku ka juëc kɔ̈k, go Mathiaŋ luel ka piɛth. Ëtënë ɛn cï bï lɔ Amerika, 2007. Anyandiɛn kaai tɔ̈ ke run 9 manë, bï run aa 10 pɛɛi 9 run yen ë bï lɔ̈k dhiëth kɛn tɔ̈ Amerika. Yen acï bï la them, bï ɛn laar pan akëm, lakin acï bï la luel ku luel ka ke too late. Ku akëm ɣɔn, këm ɣɔn cïn a laar acï bï la luel ye too late. Na dɛk acï lëu bï rɔt looi kɔn cï kɔ̈k agur nyin. But concerning nyin ɣɔn yen riëëk measles kɛn koor, acïn ŋadï cï looi, acïn kë cï looi about it. Pa through that going to America, yen ka can bï la yöök ɣɔn, kɔc cä bï kony na ɣɔn la dhuk. Kɛn cï bï bɛ̈n ku kaar admission ë thukul, ku laar thukul yic, ku jɔkï grade cä cuar piny. Mën 2008, yen ke gal ɛn thukul, but ba jɔ thök 2011. Acï naŋ 4 years kɛn loi theological degree në Eldoret tënë. Ku lɔn ca lɔ America yen ka can bï la yöök ë kɔc kony ɛn. Yen, kë ca bï yöök, ke thiekic. Në guöm dït yic ëbɛ̈n, aca bï yöök man adë ke yen acï Nhialic raan päl pïïr. No matter how disabled you are, no matter ka nuan yïn, ke ka nɔŋ kë yïn Nhialic cï cɔ pïïr, ba dhil luɔ̈i kɔc. Kë ɣɔn Gäräŋ aca jai, kë ɣɔn Gäräŋ aca jäl bï yöök, na wäär jäl rɔt yöök, ke ɛn cï lɔ raan cï piööc, ku ɛn cï kɔc, ku tiŋdu atɔ̈. Ku tiŋdu atɔ̈, ka nɔŋ ka thii ke diäk manë. Ku kɔc kanitha aca tääu kɛn ya bun, ku jäl thök thukul. Go rɔt jäl thiic, ku lɛl ka piɛth ɛn ke cï jäl thök thukul, thukul cï kɔc kuɔ wëu cuɛr piny, a kɔc Nhialic ka ke cuɛr wëu piny. Yeŋö ba jäl looi waragaŋ? An cä nɔm bï ca ciëët, ku luɛl, kɔc kɔ̈k cï thök thukul ë kanitha yic, cï ke piɔ̈ɔ̈c ë theology, a kanitha acï waan ku jiëlkë. Na jäl ëmën ke lɔ rɔt muk. Lakin ke kɔckë, ba ke cuöt ŋö? Ke kɔc ke Nhialic cä piɔ̈ɔ̈c ke America ye wëu kurkë. Jäl luel kë ba looi, an bï lɔ ku laar ku nyuööc ë Malek. Të ɣɔn gɔl wɛ̈ɛ̈r Nhialic thïn, bï lɔ ku nyuööc thïn, ku an bï Nhialic lɔ̈ŋ ba tïŋ ŋö bï looi. An cï bï jäl, waan cä tɔ diëët tënë, ku jäl. Laar Malek la ku nyuööc ë tim thar, ë kuël ke yɔ̈k en lɔ̈ŋ ë thar. En ka cïn ë kueer looi kɔc tɔ̈ baai cäär kɔ̈u. Ku të mission center yen ë gɔ̈ɔ̈r yic, acan yen acïn raan gäm rɔt bï yepic ku bï nyuc thïn, because ë të lɛn kanitha. Aka cï ya gɔɔk ku jɔl a läi thii tëër kɔ̈k. Ka ruɔɔr ku ŋö, aka ye nyiëŋ thiaŋ thïn tɛ̈n buɔ̈t tei. Ai tɔ̈ thïn. So, yen an cï bï lɔ ku laar ku nyuööc, ku läŋ Nhialic. Nhialic ë luɔi de bï looi kɛn daai yen. Agut en cï bï Malek bï naŋ bishop. Awäär, 2015, ke pɛɛi nïn 25 pɛɛi 1, Nhialic acä bï cɔɔl dɔm bishop Malek cin guɔ̈pdiɛ̈, ku tääu thööc yic. Aman ë Malek acï ben raan roŋ ë läi. Agɔ. A lɔɔr thïn manë, anɔŋ të thiin adë ke tɛ̈ɛ̈c cin. Kë jɔl kɔc nuan, ajɔl a dhurup ke economy, ku jɔl a thiäi de baai, ku yen luɔi de Malek ë gaac. Can yen macor thɛɛr acï ben la dhuk. A wɔɔk wɔ kɔckë, wɔ kan acuk Nhialic gam, ke wɔɔk wɔ ka bï Nhialic wɔ ka be luɔi. So yen, an rɔt yök, ka juëc akë gum rɔt ke, ku disability cä yök, akënë Nhialic ka cuar wei. Ɛn rɔt yök ɛn ë useful në kɔc kuɔ yiic. Ku na cï Nhialic cä muk në guöm dït yic, ku tää cie manë, ke ke ya tää, ee ke ba luɔ̈i kɔc. Të dhiɛc Nhialic ke cɔɔc cɔ pïïr, ke ya tää ee ke ba luɔ̈i kɔc. Na nɔŋ ka nuan ɛn, cï man ye raan ëbɛ̈n naŋ ka nuan en, ke kakë, aye raan jäl dhal, acan yen raan ëbɛ̈n athöŋ. Ku na ya yök, na nɔŋ kë lëu luɔi, ë ka lëu ba looi, ban kɔc kuɔ ba ke kony. Disability dië, alëu ban kɔc kɔ̈k, kɔc kɔ̈k nɔŋ nyinken. Ku ka ye thukul ayï ke thueet luɔi, alëu ba ke wɛɛi, ku luɛl aŋö lëu ɛn ë, kɛn ë disable. Thukul acï rir, kë kɔɔr thukul ë commitment. Yen ke caŋ de ka yeke looi, na ye jam, ku cï Nhialic yiën nɔm täk, ke yïn lëu ba kɔc aa lëu ba ke kony. Na yïn ba thiëëc tök, ku ability, ku luaar yïn ca woi ke yïn looi, ke yïn thiëëc meth, ku ka ya tïŋ, taŋ abun ëbɛ̈n aye kueen, aye ŋɛ buŋ de mu ye cin. And the whole thing ë gɔl yï nɔm, ba thöl yï nɔm. How do you keep that? Yen acä lëu ba luel ke nyïnydiɛ̈, ë nyïny Nhialic. Ku yen ka yan lueel, ku luɛl yen, na cï Nhialic cï raan päl pïïr, ka ye kɔɔr bï naŋ kë looi raan. Ɣɔn kën a tääu kɛn ya abun, ɛn kën kan nyuɔ̈th abun, ba ya abun. Cän këdiɛ̈n ë nhiaar kanitha yic, ë cïï të diɛɛr, because wën thɛɛr cï man cï we, nyic we yen, nɔŋ en kɔc Red Army piŋ ɛn, ɛn ee panan. So na ɣɔn ca bɛ̈n, piŋ 139 people. Aɣɔn ca bɛ̈n kanitha, ku yök kanitha ya däk en diɛɛr ciɛɛt, guɔ yök ɛn lëu ba ya fit in. Na ca bɛ bɛ̈n ku ber, Garaŋ Anyiɛth awɛɛi Theological College ɣɔn, Malek Bible School. Ku yen Nhialic ya cɔ piŋ këdä. Ke yen ɛn, ɛn ee nɔŋ good memory, by the way, ɣɔn kën ɛn, guɔ dhiɔp cï manë. Ɛn ee nɔŋ good memory, ka na ca këdä piŋ, ka cie da jäl anɔm. So na wäär ca ya abun, ke I try the little vision tɔ̈ kënë ɛn, in my own time, ku ba kë ya abun looi ëbɛ̈n ba dhil kueen, ku ya kueen na ye thaa kan ber këdä matic ku ber bɛ ker anɔm. So yen kënë, ee kë yïn Nhialic ɛn, bɛ ɛn a kony, because nɔŋ thaa dɛ̈ lëu ban käk abun looi ke piny cï cuɔl. Ku na gɛi rɔt ë buk cï kɔc yiën, ke tɛ̈dë ka lëu bï ya great challenge nɔŋ, aku ka cɔ, acɔ kɔc ke tɛ̈ɛ̈u ɛn kan ya abun lɛ̈ɛ̈t ke. Alɔ bï Nhialic la läät ëdë, yaŋ yen ke bɛ̈ɛ̈i ke kɔ̈k. Ee kënë, yen alɛɛc ɛn Nhialic acan ba yiɛ̈n that memory, ban na luui në käk Nhialic. An lëu ba mïth thiëëc anɔm, cï man në cïn lueel. Ku ke cie, ë ca yök abac, ë commitment, ɛn rɔt gam my own time, ba buŋdiɛ̈ ba cuɔ̈r anyin të thiɔ̈k. Yen ke luel, aluel abun David Col, aluel ke malaji ka ye looi ya, ku malaji ka ya looi, agut ɛn Baptist, käk abun kedhie aya ke looi. Ë yï nɔm. Anɔm. Ku na nɔŋ kë nuan ɛn kan jäl buk ajäl mut të thiɔ̈k. Acan na nɔŋ kë nuan ke cuɔ̈r arëët, taban ë too embarrassing. Ba buk ba cuɔ̈r lë ke kɔc acï tïŋ nyin. So this compel me now to try and recommend, try to ba këdä ba cram anɔm. Now, na jɔku lɔ bɛ̈n yïn, Col, reflecting back, 90s, but jene ko gur nyin, believe ë cï jäl. Now bɛ̈n, you are a degree holder. Yïn man thiin mïthku an cï lɔ baai wäär. Min ë piŋ ke wo cï lɔ, ke lɔ kɔrɔu go kɔc kër, go kɔc kër ɣöt thou ëbɛ̈n, a tit ba, babaden. Apiɔ̈n wën, ciɛ̈r ke cïn, yïn ciɛ̈r ke yïn cï a fail. Ë liu man. You are doing what, ke cï kɔc yiɛ̈n cï looi, cï man, I cannot read ke kuen, cï man ba mu yï nɔm. Yeŋö ye jäl yiɛ̈n yïn individual now ke yïn raan? Yen, individually, aca luel nhial ku luel ka nɔŋ käi kɔc nuaan. Ku ka ca luel nhial that as long as I am alive, ku nɔŋ kë cï Nhialic luel ba luɔi kɔc ka luɔi. Lakin one challenge yen ya ta. Taban ɣɔn can disappointed, yan rɔ yök cïn kë bɛ lëu, ë bï thök. Kë cï jäl bɛ döŋ man ke ya ta rëtic. Ë bï ke mïth cak dhiëth ke bï bɛ̈n nhial yïde. Ku na lëk cië bɔ̈ nhial, abï cië bɔ̈ nhial, ë pïïr piɛthic. Ke ɛn cï piny nɔm aca dhiëth mickila, acan mɛnh cï kuɔ̈c bɛ̈ɛ̈i nhial, yen ke jok, ku yen ke naŋ pïïr rac. With my disability, ku jɔl a commitment cï Nhialic atääu kanitha yic. Ɛn rɔt yök, taban cï man nyic wek en, kanitha yen, aniɔp, kanitha da, especially. Cie able bï abun bï keep, acan bï kɔ̈k abun bï ke bɛ̈ɛ̈i nhial, bï kuɔny bï nhial den. Ku na pɛ̈l wɛ̈ɛ̈r Nhialic, ke Nhialic aɣöök kenë kɔc. Ku na looi, ë pïïr la dal dal të na raan. Ku na looi, ke pïïr arac. Cï manë, ë Nhialic ke akony. Na nɔŋ kë cï raan yiɛ̈n ɛn, ku luel ŋö, löm kënë, ba la ɣaac kat, wala bï la pïïr, ye raan tɔ̈ aɣeer, wala ye raan tɔ̈ tënë, ke yen ke pïïr diëk kenë ɣɔn kɔc cä. Kë cï kɔc looi kɔc tɔ̈ Eldoret tënë, kanitha yen tɔ̈ tënë tɔ̈ ɛn thïn, Cän ɣɔn tään ë thukul yic, Garaŋ Anyiɛth, yen ë Bishop Nathaniel, acä bï yɔ̈ɔ̈k ba nyin tïït ke kɔc tɔ̈ tënë ke. And from there, agut ëmanë, ɛn tiët nyin ë keek. Na wäär la thök ku kaar ba lɔ Malek, ca bï lueel kɔc cä ba ke laar ë kɛmic Kakuma. Go kɔc ke kanitha go ke, kɔc cä go ke pëën. Kë cï dɔm nɔm aa ye ɣön ë mïth cä yeke cuaar piny, lakin pïïr, ku jɔl a thukulken, jɔl a the upkeeps. Acie käkken acän yen, ee pïïr rɛɛc tɔ̈ kɔc thïn kedhie, lakin kek aa ye ɣöt lëu, I appreciate them. Yen ke kë ya ɣoi, kënë ke ye great challenge nɔŋ ɛn, bï mïth cë, bï pïïr cë piɛth, kɛn ye raan ë atïŋ ariric. Lakin ke ye Nhialic, kek aa tɔ̈ thukul yic manë, nyan tök atɔ̈ dhil ŋuan, ku nyan atɔ̈ dhil tök, ku kë thitë atɔ̈ top class. Nhialic acä kony wäär ka lɔ thukul yic man, ku jɔl a wän mäthiindä, cï döŋ acin acan baba cï be tɔ̈ manë, gɔl wäär form 1. Kek kedhie man atɔ̈ thukul yic, lakin acä nyic term 2 bï bɛ̈n, ku jɔl a other term, bï pïïrden bï yiënde awo thukulken bï lɔ tueŋ, wala bï yiënde acä nyic. Ee Nhialic ka ca rɔt gɛi, ku keek adiir, ka yen ke töŋ ya yök ke adiir, lakin na ye disability, ke ka ya yön acï Nhialic apäl pïïr, ku nɔŋ kë lëu luɔi, ka lëu ba looi. Lakin great challenge cï ja döŋ man yen ya ta, bï ke mïthke bï pïïr de can bï ciɛ̈r mïth kɔ̈k tɔ̈, tɔ̈ pïïr piɛth yic. Tɔ̈ pïïr piɛth yic, ku tɔ̈ wurken ke ke yiën, ka lëu ke ke kɔ̈k looi kek. Kënë yen ke great challenge, lakin baŋdiɛ̈, ke ɛn ye col guɔ̈pdiɛ̈, ɛn rɔt yöö na piɛ̈ɛ̈r. Ke ku nɔŋ kë cï Nhialic lueel ba looi, ka luɔi, aluɔi kɔc. Lakin ke kuath thii cakë dhiëth, cakë bɛ̈ɛ̈i piny nɔm ke, ke ka ye täŋden ke anuaan manë, yen ke töŋ, yen rëër cï tör. Otherwise, kɔ̈kkë, ke baŋdiɛ̈ kɛn ë col, ayakë tïŋ, acïn kë riric, wär pïïr rɛɛc can tëëk thïn, jäl diɛ baai, lɔ diɛ Panyindu bɛ̈n, agut en cï ba tɔ̈ man, acïn kë riric. Ake mïthke ka cï pïïrden ka diir bï la tueŋ yïdë. Lakin aguɔ, ɛn a free man, because anyiɛɛi, acïn guɔ̈m dïït cuk bɛ guɔ̈m thɛɛr can tëëk thïn kan ë meth, bere bɛ wuɔ̈t. Kërë mïth en ke great challenge. Ee yen, thaŋ akököl ku ajuëc arëët ku këpiɛth yïn, Gabriel Cuk Leŋ, ë cuɔl. Ku piu ku akëde. Wɔ bï jäl, a good, one of the things that I like so much, ë ca naŋ time ban jam wän yïn ku yïn, Abun Michael ya. Cu tɔ̈ të wën. Kë tɔ̈ wun thɛɛr, I have been dreaming ba akököl duc ba ca piŋ kɔc, kɔc wën tɔ̈ ku man, we have talked almost for, aluel cï lɔ yet, kë cï 2 hours or 1 hour and something. Apiɛth arëët bï kɔc bï piŋ, ku stories tɔ̈ tënë taŋ kɔc juëc wek kɔc piŋ, wek kɔc ke 150 cï le, cï piŋ tëwën. Very important, ku apiɛth ya naŋ ka wën ba ke lɛ̈n tënɔŋ col, ku taŋ kɔc wën anɔŋ kɔc wën cï athii atɔ̈ të yïndë. We ba ke yen number, if you can have time ba naŋ conversation wën yen. Ke we ba yen number, number aba kuɛn wek kɔc juëc. Number Kenya 0726856814. Yen ke number lëu ke ba yök taŋ col kënë. Ku taŋ kɔ. Na ye raan kɔɔr bï email diɛ bï use ke cholgabriel@yahoo.com. So cholgabriel@yahoo.com. Ka ke bɛ̈n wek kɔc kuan naŋ ka juëc wën, lëu bï ke ye cɔl pïïr, ya about inspiration. Ku from livelihood wën jiël raan baai. Inspired by the kë cï tïŋ të naŋ mïth akëcken ke kër ë Kolnyaŋ, ku to inspiration wën cï dhil luöi kɔc kɔ̈k, cïn mïth cïn ke muk piɔ̈ɔ̈th ë diɛɛr, agut të ŋämden bï yök. Yet out of that successful story by the end of the day, naŋ mïthke, ake raan wën cï naŋ ë nyin, you got a degree, ku ka ber kɔc aber ke muk në ëmɛn, ku muk en kɔc, ë ba nyuc ë wëëtde yic. I met him in 1994 for the first time. Ke lɔ të ye cɔl Aŋgutu, I was a kid, an tɔ̈ Sunday school yic. Aköl bï ke kën Mayol Ajak, acuk ke bï lor ë diɛɛr, ku le wa piööc. I have always have a dream to chat with him. That's why I gave him a lot of this time, ba akökölde ba piŋ. Ku ba rin ke ba ke piŋ ya, wek kɔc wën ye piŋ ke Col Gut Amɔ̈ɔ̈r, Gabriel Col Paraŋ. And kɔc cï bɛ̈n across him will know him. So yïn ca leec arëët, Abun Gabriel Abian is a biographer, but apiɛth. It has been a marathon. Wɔ cï jam arëët, but I needed people be piŋ, especially now. Min ë gɔl wɔ ke tën, we have almost 140 people listening. And okay, number ba bɛn kueen atem, number 04, cɔk ba kueen tit. 0726 85 68 14. Aba dhiac ke ba, aba gɔ̈ɔ̈r. Number taŋ kɔ̈u wën ke cie yök 0726 85 68 14. Yen ke number 26 85 68 14. Number ke yen ke number kënë tënë raan wën, yen ke number Gabriel Chol. So, ke cɔl akököl naŋ kë bï kuɔny yïn raan tɔ̈ të tɔ̈ yïn thïn, ku na raan ke cɔl kɔc nyic käŋ, ai naŋ ke nyic käŋ, ai käŋ nyic ku anaŋ ka ye ke nuan. Ku ke ya pïïr ëbɛ̈n ke cɔl ë pïïr ye mar kɔc ai ë piny nɔm. Ke ke cɔl pïïr ye mar man, ayï raan bɛ lɔ lɛ̈i a raan, ë raan nyic käŋ, ku cï tëëk in that life. Ë ka ye bɛn lɛ̈k en how he has trouble. So apiɛth en ya ba naŋ, ba telephone ba löm. Nɔŋ kërë wɛ̈r ke cɔl ba juak pïïr de yic. Ye kë ba kuɔny ya, kë ka cï rac. That is how we live in the West. Yen ke tin wɔ cieŋ thïn ë piny nɔm. So yen we ca kek leec arëët Gabriel, bï jäl kɔc muɔ̈th buk jäl jäl. Ee yen apiɛth, wek kɔc piŋ ɛn, ɛn cï piɔ̈u miɛt ku cak leec, ku ɛn leec Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ Kɔ̈u thaarden cï gam acan ba nɔm bɛ ciëët, pïïr can tëëk thïn, ku jɔl a ka cï Nhialic ka kony thïn, ku kɔc ca wɛɛi thïn, gɔl kɔc cï thou ku kɔc pïr manë. Ke kakë acie exaggerations, aa ka cï ke, aa living stories. Anɔŋ kɔc kɔ̈k lë bï ke nyic man adë ke ka ye, të ye kɔc kɔ̈k ke ca tïŋ cï exaggerations. Because anɔŋ kɔc cï wok tëëk ë pïïr yic tök. Ku yen kë lë ba lueel ke wɛ̈r ciëën. Na ca käŋ rac ayïn këdë, ku piɛɛrë, ë ka bï naŋ kööl bïn piɔ̈u bɛ miɛr, bï naŋ kööl cï Nhialic juiir bïn bɛ dɔl, bï naŋ kööl bïn guɔ̈p bɛ la yöm. Cï manë, nɔŋ kɔc kɔ̈k, ke yï raan ke pïïr ɣɔn ke kuc dhadu bï cam no. Lakin manë, acie kërë kë cam yen nuan raan, anɔŋ kɔ̈k nuan raan, ku acie kërë kë cam bï raan nuan. Anɔŋ kɔc kɔ̈k ke raan ke tɛ̈c, ke cïn kë kum en, acie kërë kum bï raan nuan manë, aa kɔ̈k ka nuan raan. So, në pïïric, käŋ aa lëu bï rac, ku ber kë röt waar. Na cɔk tïŋ ka cïn ë wei, ke Nhialic alëu bï dhël, alëu bï lieu. Ku kënë yen ke ŋɔ̈th lë bï lɛ̈k raan ëbɛ̈n, Nhialic abï we thieei, ku yen yak tak në ka thɛɛr cï wek tëëk, töŋ ka kën amuɔ̈n nɔm. Kɔn cï Garaŋ de Mabiöör lueel that wek bï piööc tënë lɔ, wek bï dïr, wek bï ya thon dïr ke baai ëkööldä. Na daai ëmanë, ke paan Junub anɔŋ kɔc juëc, ke ke mïth ɣɔn ke jiëc Amerika, në Panyindu ku jɔl a Pol Ataka ku ɣän kɔ̈k cï Dimo. Anɔŋ kɔc juëc kɔ̈k ëmanë, amuk ɣän dïr, kɔc kɔ̈k aya këm akony kɔc. Kɔc kɔ̈k acï bɛ̈n ke commissioners, cï man wäär, Mamer Ruk, lɔŋ Bor, ku jɔl a kɔc juëc kɔ̈k tɔ̈ ëmanë. Kɔc juëc kɔ̈k acï bɛ̈n ke ye bï ciip, ë man bï cim ë Malek. Ë tɔ̈ group 11 ɣɔn, by the way. Bishop Peter Jöŋ Mayɔm Ajuɔk. Ku jɔl a, Bishop Ayiel. Ku jɔl a Anur Ayɔm, Moses Anur ë tɔ̈ ëdë group 11. Ë raan group 11 ëdë. Manyɔŋ Biar. Yen ke caŋ Manyɔŋ Biar Maŋäär, ë raan töŋ keek. Yen ke caŋ raan cɔl Thuny Agönh Deŋ. Gabriel Thuny Agöth. Akɔk Panyindu kakë. Ku Yel? Abraham Yal, ë tɔ̈ adë ke raan jiëc Amer, Ë Dima, cie ye? Ë raan ë jiëc Amer Dima. Yen ke caŋ raan ë cɔl Akan Kuɔl, David Akan Kuɔl Mayɔm. Ë tɔ̈ kënë wek Australia tɛ̈n, wek kɔc Australia, ku yen ë bɛ̈n man ke bï cï Maliau. Name them. Ya kɔc juëc kɔ̈k tɔ̈ nɔŋ ministerial positions, ku kɔ̈k tɔ̈ ke directors, ku ake kɔc jiëc Amer, mana wɛ̈ɛ̈r ɣɔn de Garaŋ Mabiör. Prophecy den ɣɔn has become true right now. So yen, ŋɛɛ nɔŋ köölde. Raan Aguën Tɔr Biöör aruk ke rɛ̈ɛ̈r. Ŋɛɛ nɔŋ köölde. Na cak raan gum, cie naŋ ka nuan raan, ku cï Nhialic raan päl pïïr, ke bï naŋ kööl bï raan guɔ yum. Yen ke lɛ wɛ̈ɛ̈r lɛ ba lɛ̈k wek. We cak leec, ku Nhialic. Aluel aye diɛt ŋö töŋ dɛn ë jiëc Amer akɔ̈u piny ë tök, adin töŋ nhiar yen. Yen, anɔŋ din na cï, acuk piɔ̈ɔ̈th riääk ɣɔn acan, kɔc kɔn ye ke näk guëŋ. Ku cï kɔc piɔ̈ɔ̈th riääk alë, ke dït ajël ker. Thaa diŋ ma dït wɛ̈ɛ̈t tök acï moc da piɔ̈u. Wɛ̈ɛ̈t tök acï moc da piɔ̈u, wɛ̈ɛ̈t acie moony. Acie moony, wɛ̈ɛ̈t acie moony. Thudan ka cie pandu, Thudan ka cɔl kërë jiëc ca bï tarir. Ë din ɣɔn ku cuë ker. Ke wɔ ye ɣöök ke nhiac cïn wɔ nɔ̈k, ku cï wɔ yɔŋ, ayuku release, acan yen, ayuku kɔɔr bu nyuɔ̈th ke kɔɔr nhiac yɔŋ wɔ that wɔ cï piɔ̈ɔ̈th da. Lakin man cï wɔ piɔ̈ɔ̈th ca da wɔ ë röör. Ku yen kënë acuk bï moony, kala ku jɔku lɔ cɔl Sadik Mahdi, mana ka le kɔc le ke nyi Sadik aketku. Tar wen wɔ ca releasing anger. Yen din ë din piɛth. Anhiaar ë din ë. Ca na nɔŋ kë cï raan cuei guɔ̈u ka luel, wɛ̈ɛ̈t tök acï moc da piɔ̈u. Kalath, ku jɔl cath ya, kalath ke yïn cï ya releasing your anger. Din ë din nhiaar arëët. Din dɛ̈ de rou nhiaar, din ɣɔn cïn kɔc Anyanya wan piɔ̈ɔ̈ny ɣɔn ye luel alɛ, luel la, acïn ë ca gääk, acïn ë ca gääk, wɛ̈ɛ̈t ë gɛ̈k ke kɔc tueŋ aka kën thɔ̈ɔ̈r, ku ma cie liu, acïk bɛ̈n them na le ke dhal ka cïk kaak, tɔŋ acie rop, tɔŋ acïk dhiëëth mïth. Acan yen ɣɔn acï Anyanya wan acï them, lakin acï bï gɛi thok, ku jɔl kɔc Anyanya tu lööm agut cï SPLA, man yen tɔ̈u wɔ thïn ke wɔ ye mïth, kënë ke lɔ yen ke Garaŋ Mabiöör bï dhiɛl Khartoum wäär, lɔ rap bï Khartoum ka cï cök de abï ya swearing in, ku jɔl bï lööny wei ke nɔŋ nïn ke 21. Pa yen, yen ke diɛɛr kuɔ ɣɔn ka very inspiring, anhiaar kek arëët, ka na ye thaa cï kɔ̈k nïïm kuöt lë kɔ̈k jiëc Amer. Ɛn lɔ rap ba lɔ ba nɔm määr man adë ke yïn ya bun. Yɛn yï ya bun dhadu ɛn yɔŋ ba dhuk jiëc. Ana cie disability. Ke lɔ rap ba tuɔɔr duɔ̈r lööm. Ɛn tïŋ. Because I inspiring, a diɛɛr kɔc wɛɛr rëtë. Ka yen, ë diɛɛr ke kërou aya ke ta. Din wɛ̈ɛ̈t tök ë moc da piɔ̈u. Ku jël a din tɔŋ acie rou. Tër acie rou. Na looi kë piɛth, ku nuɛɛni, ke tɔ̈u abï mɛnhdu bï bɛ lɔ̈k dhiɛl piny luɔi. Ë na looi kërac, ke yen dun ë gäm mɛnhdu, lakin aye kë piɛth. Ke looi, ku kuany cök, ku na nuɛɛn yïn ke wan ëtɛ̈ɛ̈n ënɔŋ raan bï kë piɛth bɛ lɔ̈k looi. Ë diɛɛr ke kërou anhiaar kek, we cakë leec. Yen apath, yen apath. Ke bï rɔt jal looi, ku we kɔc, we ca leec, I have to confess, yen nɔm ya bï abun. You may not know, and one of the people that he inspired when I was a kid. Because abɔ̈ kanisa yic ke wɔ tɔ̈ të ye cɔl Mangalatoria. I need to tell that story ke piŋ. A jɔl ku ye tɔ̈ ku ke wɔ ye lɔ̈ŋ Mangathar, ka bɛ̈n ɣɔn akɔ̈u. Ku ke jɔl a on Saturday, ku jɔl ye ruɔ̈n piny. Ke raan lɔ yic cï kanitha nɔm tueŋ, go lɔ ka raan cï bɛ̈n, raan cï bɛ̈n, raan cï ric microphone. So, ajɔl goku la ka lɔku luaŋ Sunday, lɔku puɔl ë tëde Mangalatoria. Na lɔku bɛ̈n, wɔ cï bï dur, that was inspiration. Na jɔl a köl tök ke cɔl VOA. Akuɔi, if you remember the story. Nɔŋ köl piööc cïn wɔ go cɔl VOA, go luel ka cïn bul yup. Go, ke yïn jɔl lɔ, that was on your way to Angutua. Go bul go löm, ku luel yen, luel yen ka, I think that was the first time piɛŋ ɛn yïn guel English. Acan aye cɔl VOA luel na yup bul ka piŋ arëp. E ka piŋ arëp. Tɔ̈ kor ka ya tï. Guɔ luel ka ba ja yup. Ka ba ja yup. Bï ja bɛ̈n arëp. Bï cï röt tim. Go bul lëu. So acï le, aca Maria ku lueel yɔŋ ë col biu ë na ker thii. Ke cï arëp ke piŋ, ku na ye, aye bul kanitha. Aye bul kanitha ke, ke yen yï raan apiŋ. Lom bul ku jɔ bul ë yuɔr. Jɔl tuaŋ, jɔl tuaŋ ku lueel yök col ë cï arëp piŋ. Akën bï bɛ̈n arë. Akën bï bɛ̈n. Yen Maŋgala tuɔɔc, ala wël kë jɔl lueel, eh? Alueel, acït bï jak wɛl. Alueel, it is very hard, but masses ba ke intimidated. That was the time I learned the word intimidation. So, and I was a very young guy. So it's good that 22 years later, I have an ability now to tell you that, yeah, my success is part of your resilience, eh? Right? So thank you so much. Yen abun, shukran. Cu ŋade. Yen we ca ke jale. I hope ca enjoy na nɔŋ raan cï telephone lom ke, ka ba jal, luela, ba jal puɔl apiny ŋade. So yen apuɔth, we bï jal apial ago, wɔ cï cuɔl. Ku we kɔc ke jiëc amɛn, naŋ ka juëc, naŋ ka kën ke thieen, apiɛth na dhiac kan tɔ̈. Ka ba jal bï reaction de to riɛŋ baai ya, ku ke kɔc ke jiëc amɛn. Akën thiëëc question ënë cï man ade yen. Ke raan cï a going through all these difficulties, ye ciɛt ke yɔŋ lë bï a feeling de të looi käŋ röt thïn ëmɛn. So ka ba ke dhiac ke bɛ̈ɛ̈i ke wɔ cath na cu yök before I go back. Ke then that is story of a yen. Na nɔŋ akököl piɛth ë ca bɛn yök, I will bring it. So we ca lec.